Matalanoa manu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le puga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Ia, ou te toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi o le aso muamua, uluai aso, uluai aso o lenei masina lona ono, afa le tausaga, lea ua tatou agai tonu mai lava i le ogatotonugalemu o le masina o Iuni, lona uluai aso. Manatu na o le aso lona lua lenei nisi o vaega o le lalolagi e faitauina ai lo tatou atunuu Samoa. Tasi lea mea, ioe, na e aso lua ia le Malo Tutoatasi ae aso muamua ia le territory a le Faigamalo Tutuila ma Manua. Tutusa lelei le faitauga o aso o Tutuila ma Manua ia ma le Malo tele lenei. Seivagana ai tatou, ia pei o lena ua aso 2 o le masina. Ia a o lea ua tatou tuvae mai i le ogatotonu galemu o le tausaga. E le mafai lava ona aveesea le lagona maofa ma le lagona e ofo le loto ia i le televave o le faitauina o aso. Ioe, e pei e tatou te faaataata lafoga lava ma tatou, o lea lava ua tatou molimauina, o lea lava ua tatou molimauina le televave ma le faitauina o aso o le soifuaga, ia e le gata i ina a o i inei. E malie, e fou le faalogona ia i matou i lenei Setete o Kalifonia. O le taimi lenei i tausaga uma, manatua o le masina lenei o Iuni o le masina o faauuga, tele o faauuga, faauuga aoga, mai lava i lalo i le kindergarten, faasolo mai le middle school, agai mai i le high school, ioe, sau i le elementary, sau i luga i le high school, seia oo lava i le Iunivesite, trade school, o a lava ituaiga aoga, o le vaitau lenei o faauuga. O lona uiga o lea ua tatou i le vaiaso o tuuaga, ia le masina lenei e tuua ai aoga, ma o le tuuaga umi lena lenei a le system a Amerika. Ae e malie la pei ona ou taumafai e tau faamatalatala atu, o le vaitaimi lenei ua matua asaasa lava le vevela o le summer ia i matou i inei. Peitai, ua le faapena, ua le faapena, o lea lava e te faalogoina lava le malulu, o lo o malulu lava aemaise lava i inei ia i matou i Kalifonia, ia pe si tamai taimi lava pei o ananei. Ioe, si tamai taimi lava o le aoauli na tau, ia a o lea foi la ua toe, ioe, lea o le a faasolo ina afiafi, a ua amata foi ona sau le malulu. O fesuiaiga ia o le natura o le foafoaga a le tatou Atua, ia e pei e tau teitei teisi ai ia le lagona o oe ma au. Aua pe a fua i lo tatou ola mai ma mea na tatou masani, e le i faapea. Ae ui ia o lea e fesuisuiai ia o tatou ola ma le mautinoa, lea tatou te ola i le foafoaga a lo tatou Atua, tatou te usitaia ia le a lava le mea e aumai e tatau ma le aso, o le a le taimi e oo mai e fetaui ma le… Ae manatua foi, o le foafoaga lava ia a le Atua o le foafoaga na amata mai le uluai aso, aso lona lua, aso lona tolu, aso lona fa, lelei mea uma. Afiafi ma le taeao, silasila atu le Atua ua lelei, faia lea mea. Afiafi ma le taeao, silasila atu le Atua ua lelei. Ioe, seia oo lava ina faia oe ma au ma tatou uma. O lona uiga, o se creation na matua completely done, ioe, well. E le i se creation foi lele na tau faaletonu lona afuafuamaiga e tusa o tala o le Kenese. Ioe, na matua lelei le tapenaga a le Atua i lana foafoaga mai lava i le aso muamua seia paia le aso lona fitu o le vaiaso, ona malolo ai loa lea. Ia, e tele lava tala o le… E pei o lea ou te talanoa atu i mea na amata ona lelei ma matua matagofie le tapenaga. Ae a fesili la, aisea la ua faapea ai le tala lea ou te fai atu nei, o Iuni lava ia e tatau ona oo mai le asaasa mai o le summer ia i matou i inei i Amerika, a o lea ua oo mai lava o lea e malulu. E afua la, o suiga a ai? Ia pei o le vaaiga lea lea tatou te vaai lautele i ai. Ioe, pei o lea e manatu le toatele o tagata, faaleaga e tatou le creation. Ioe, faaleaga e tatou le creation. E faapefea ona faaleaga e tatou? Lafo mea i le sami, ioe, le mau kasa oona i luga o le ea. Tou te iloa outou le mea foi lea tatou te… le mea o le gravity i luga o le ea, le mea o le foi le… Tilotilo foi i le mea o le tekonolosi o lo o i ai i le taimi nei, lea na oo ai i le tatou matamata ma vaai ai i le mea o le 5G ia ma mea uma faapena. Ia, e tele lava mea lelei e tapena e le tagata, a o ia foi mea, Lea la e oo ai ina faapea ua leaga ma masaesae ma pupu le ozone po o le outermost layer, le outermost layer foi lea tatou te tilotilo atu pei e the blue sky, o i ina o le layer lena o lea e mafai ona tatou taua o le ozone. Ioe, o le outermost layer la lena o lea e faapea le vaai a i latou atamamai ma i latou e vaaia, ua tele ina leaga o le pei o le afuafu lena e kava ai, ioe, le lalolagi mai le velasia ia ma tulaga faapena. A o lea la e aumai le sailiga a saienitisi, faaleaga e tatou. Ioe, faaleaga e tatou, faaleaga e ai? Oe ma au ma tatou uma, ma le tagata soifua ma le tagata ola. O lona uiga, o le creation lava ia mai le amataga, ioe, pei e faapena. Ae tele lava mafaufauga tatou te vaai i ai faalemafaufau, e le tuli foi ina vaai e le saienisi. Ioe. A e silasila foi oe ma e tilotilo ma e tago e faaaoga i ai le mea pei se maso paepae na na tuu e le Atua i le tinipo'o o tatou, ioe, e te tau lagona foi lava, ioe, e i ai lava le sao, ioe, ma le faamaoni o lo tatou faaleagamea. Ioe, na aumai tatou o tagata tausimea o lana foafoaga, ia ae pei o lea ua silimusa tatou i le mea o le faaleagamea, ua le tausimea tatou, ia a ua silimusa tatou i le mea o le faaleagamea. Anyways, ia, o le agalelei faasoa ia o lo tatou Matai, lea ua aumai ai oe ma au tatou toe feiloai i lenei aso, o le uluai aso o le masina lona ono o gā totonugalemu o le tausaga, afa le tausaga 2023. Lona uiga, lea ua tatou oo i le steep, o le a le tau o le mea, le steep o le mea ua gata ai le ae, a o le a amata loa ona tatou faaifo, faaifo le tatou folauga. Now we are starting going down, down the hill. Ua uma le tatou ae mai, ia lea ua tatou pai mai le tumutumu mauga. Ioe, lea ua faaifo le tatou savaliga, ia faasolo ane ia Iulai, Aokuso, Setema, Oketopa, Novema, ia tatou toe faalogologo foi i pese o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. A o lea e pei e le i umi atu lava, a, e le i leva atu lava ona tatou pepese i pese o le Kerisimasi, ia e pei lava o le emo o le ata, a, pei lava o le emo o le ata, ia le uma malie atu o ia foi taimi. Ui o lea, faafetai i le Atua, maua le soifua ma le ola laulelei ina ia ma i matou i inei. Palasi ane i lena itu lalolagi o lo o faamuli mai ai o tatou aiga, lo tatou atunuu i ona tupu ma ee, ia seia afua mai lava i taisamasama o le Tui Manua, ia seia paia Falealupo, ia o le nofoaga e manatu le tagata Samoa na goto i ai le la. Ia ona i ai lea o lagona e faatalofa atu i le tatou auaunaga, e le gata ia te oe Samoa ma ou paia ma ou mamalu sautuafafafa, ia ae faapea foi i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se faigataulaga, i so o se fatafaitaulaga, ia o le lagona lava lena e tasi, faaauau le tatou faatalofa, ia pe a maea le tatou pese lea, ia ma toe se tatou tatalo e amata ai le tatou auaunaga o lenei itula afiafi. Usi mai lau faafofoga. Ioe, matou te vivii atu ia te oe lo matou Atua, auā ua tele pea lou alofa ma lou agalelei. Faafetai i lau tausiga i lo matou ola, mai lava i le taeao ia se oo mai lenei itula afiafi. Faafetai le Atua lo matou Tama ua matou i ai le oga totonu galemu o lenei tausaga. E ui ina ua e valaaulia ma e valaauina le toatele o uo ma aiga o matou paaga i lau valaau paia, ae ua matou manatu lava o le iuga lea o lo matou ola. E le faia mo i matou le lalolagi nei. A o se taimi foi o matou uma atu ma le lalolagi nei, ma le ola nei, ae matou te ola ma le talitonuga, o lo o e mafutaina lo matou ola, o lo o e musuia i matou i le ola e tatau e ao ona o matou faia. O le agaga faafetai lea ia te oe, pe a fua i lou alofa faasoa ma lou tausi mai ia i matou i taimi uma, le Atua faafetai. A ua valaau lava i lenei itula o le aso, auina mai lou Agaga Paia e tau toalua se auaunaga o le a faia nei. Faagaganaina le vaivai ma le valea o le tagata. Ia iu atu mea uma lava ia te oe, ma ia e faamagaloina i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Oka sole. Matagofie siufofoga o le aufaipese pei uma ou te tau manatu uma o le aufaipese mai ia na EFKS Porirua a Wellington, Niu Sila. Maualuluga o soprano ano ta faalogologo atu i ai. Ia, a o le viiga o le Atua. E manatua foi e masani lava ona ou talanoa e pei e toatele lava tatou i mafaufauga foi aemaise e le o le, e le o le leo le mea taua, a tatou alu lava tatou i lona leo, e le o le… Ae ia outou silafia, o mea e tapena lelei, e fiafia i ai le Atua. E pei la o le pese lea na tatou faalogologo nei i ai. E i ai isi ituaiga falesa foi lea ta te alu atu i ai, ia na ona sau lava alu i le tagata ia leaga e ia pea. Ae o lea tatou te malamalama, o mea e saunia lelei, o mea e tapena lelei, o mea e fiafia e fia faafofoga foi i ai le Atua. Faafetai mo le o viiga o le Atua, ia ua amata ai le tatou tautua foi ma le auaunaga o lenei aso. Ia, ou te toe faamalo atu, faafetai i le folau manuia, malo le faatoatoa i feau ma galuega, malo le onosai i le usu ma le foi atu, malo foi le onosai i le feagai ma fanau. O lea ua faasolo ina fai faauuga ma tuua aoga i inei ia matou i Amerika. O analeila, ia, o le itula e 10 ia, na ma auai atu ai i le faaiuga, i le faauuga, ioe, po o le graduation of one of our grandsons. Ioe, o analeila la na faauu ai, ia, e uma mai le, i le elementary, ia lea la alu atu i le middle school. Ia, pei o lea ua faasolosolo lenei, o le vaitau lava lenei o e tele ina faanoi ai tagata ma galuega, ia ona o taimi taua o mea nei o fanau, mai lava i lalo, e oo lava foi i le tamaitiiti o le a alu ese mai lona aiga, ioe, mai le faanenefu ma faanenefu ai i le va ma ona matua, lea la a alu e alu i le Head Start, ia faasolo atu ai i le kindergarten, e alu atu ai i le middle school, elementary, pei e faapena. O lenei lava la atunuu e malosi lava ina latou faatauaina. Ae o le mea malie la na ou matauina ananafi, taulia na ota sau i inei ota tilotilo, ta alu o ta alu i faauuga foi o isi fanau, pei e le i, a ua ota vaai pei o lea ua mulimuli ai o mea uli, o Mexico. Ua le mea o le ula, e le gata o le ula lole, a ua o atu ma ula tupe sole. Ioe, a o la e ta te vaai atu e le se Samoa. Ia, ua e le gata o ula tupe, o ula laulaau, o ula... Ia na ota tutu lava lea ma ota ataata foi lea faapea, sole, ka fefe alii ia Samoa ma lana talaiga o lo o faia nei i le lalolagi alii. Ia, o isi, o isi mea uli, ua o atu, ua avatu e le gata o le paletupe, fai le paletupe a lona atalii po o lona afafine. Ioe. Ia, o le mea malie la, ia e o atu atu lava ia latou ula, pe na o le taitolu, taifa, ia sau loa ma le faaulaga a tatou tamaiti Samoa, pa mai lava lilo atoa oo i le tumutumu lea e mafai, ia ta fai atu loa, aveese isi ula na e se i tau, ioe. E pei e faapena, a ua ta vaavaai lava ma le totoa, pei e matau tatou e isi tagata. Ioe i mea tatou te faia, e le sese lau tala lea e fai atu. A faapea o lea e te faafogafoga mai oe lea e Samoa i inei i Amerika, ia ou te talitonu e te, seiavagana ai lava isi setete foi nei e le i i ai ni Samoa, a o le setete la lenei e i ai matou i inei i Kalifonia, ia lena. A talu nei fai, ta te tilotilo atu, ia alu atu se tina po o se tama e uu atu se ula, ula lole, o ula, ula tupe, a. Ioe, o fresh flowers, e le i masani ai, e le i masani, mea moni lava lau tala, ioe, e le i masani ai. O lea ua ta vaai nei, pei o lea ua faasolosolo lava ina latou faaaogaina ia mea foi i si a tatou atunuu, a faapea le atunuu, se e ese lava le paneta e omai nei tagata ma latou foi faiga. Ioe, ia, e ui lava ina faapena, ia o la ua mulimuli ai, lea ua mulimuli ai. A o Amerika, ia, o le atunuu tele e feagai ma lenei lalolagi. O vaavaai vaavaai Amerika i faapea, sole, o fea le mea e omai ai nei tagata ma nei faiga faapenei? Ia se i toe faaula atu lava le mea o le a le iloa atu o le a le mafai ona pupula. Ae a pe a alu atu faaula ai le isi tagata la e le tau leai ni ula. Ioe, ia e leai e pule lava le tama loomatua ia, ioe, i ana foi tifiga. Amata ai le tatou tautua o lenei aso. O le aso Lua, o le aso Tofi, ou te faamalulu atu, ia e le o se aso foi lenei e atofa mo au, peitai, ia o lo o out of state ia le tamaitai e feagai ma le aso lenei. Ia, ua mafua ai ona ou toe nofo atu e faaauau le tautua, lau siufofoga o le taeao fou, ia aua lava lau faafofogaaga. A o tatou i ai i le vaitaimi o faauuga, taua tele, e taua tele e le gata ia tatou fanau, ia, ua maua loa le avanoa e te malolo ai ma le aoga. Ia, outou na e faauu mai le high school, why not? Go ahead, look for a part-time job, work. Go work, help out your mom and dad. Nothing wrong with that. Tatou na ua, pe alu lava e a foi, i le McDonald, po o le a le ituaiga, yeah, but something, something you can help out. Mea taua lena mo i tatou, ia, e faamama avega foi i nai matua. Ae mo tatou, faapena foi tatou ia e malolo mai le kolisi, ioe, mai saili le part time job, ioe, e fesoasoani ai i le tama ma le tina. Ia ua manatua foi tatou i le lelei ia Samoa, ioe, e tusa lava pe moe i le aso atoa, tusa lava pe tafaofao i le aso atoa, e alu atu lava o si ona fanua o si ona fale. Ioe, leai se peimeni, leai se mea e tau o se property tax, leai se property tax e totogia i le faaiuga o le tausaga. E pau lava le mea o le mea e ai ai, a o si ona lava laufanua, o si ona fale, pe fale papalagi, pe fale oo, pe fale laufai, a o nai ana ia meatotino. Tatou i Amerika, le faigaluega loa, saofai sao lava tatou i luga o le aualatele. Ioe, moe sao lava tatou i lalo o le laau. Mea na e taua tele, ia le soifua. Fetuunai tatou foi matua, aemaise lava le auvaega lena ua 18 years old up to 20, 21, 22, 23, seia oo lava i le 20 ua mafai ona o e faigaluega, ioe, se i toe ae foi aoga, ia, a ua maua se taimi lea e te fesoasoani ai i le tama ma le tina. Why not? O le mea tonu lea e tatau ona tatou vaavaai i ai. Ae le mafai ona ou alu ese ma le amataga o lau tautua momoe. Ioe. A o e faafogafoga mai lava i le taimi lenei o lo o i ai ni vaega o lo lio faaleaiga o lo o i ai le valaau o le Atua, o lo o feagai oe ma e le gata foi i lou lava aiga, a o ni uo ma paaga, o nisi e te silafia ma e iloa ua pai i ai le valaau paia a lo tatou Atua. E leai lava se fia poto e faia i ia mea. A oo lava ina papai mai, ioe, tatou te lagona lava le faanoanoa. Ia, pese foi lea o le a taina atu, tatou te tau fai lagona uma ai, o e o lo o e faafogafoga mai a faapea o i ai se taimi faapea i totonu o lio faaleaiga, ia, manatua lena tagata, lena uo, lena paaga i lau tatalo faamafanafana. Ae pei lava ona ou fai atu, o le faamafanafanaina o oe ma au, e le mafai ona e mafanafana i sau upu po o sau tala po o se pese, ae tau lava ina faitau ane ai, manatu tele atu le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Tatou te tau fai amo faatasi ai taimi o faanoanoaga, usi mai lau faafofoga. Pese lea, e momoli atu ai alofaaga ma tatou tau fai, ae le, e le, e le control tatou e le faanoanoa. Na o le agaga o le Atua tatou te mafanafana ai. Usi mai lau faafofoga. Ua. 3 minute e tea le itula e 7, ia, o le siufofoga matagofie, le aufaipese foi lea taua o le Samoan Cyber. Lea e nofo mai le isi Iapani, nofo mai le isi Mexico, nofo mai le isi Aikupito, nofo mai le lalolagi atoa. E pau lava le mea le tagata lea na te, le faifeau lea na te compose ina ia pese o le lafo note i le aupepese, ia po o fea o le lalolagi e te nofo mai ai, ia vaai i le matautia o le mea o le soifuaga ma le ola o le tekonolosi ua tatou, ae le mafai la, e le mafai ona tatou, e tatau lava i le tagata Samoa, Toga, Fiti, atunuu laiti o le Pasefika, ona o latou faafetaia atunuu tetele o le lalolagi. Ioe, aua o atunuu, e pei la o lenei atunuu tele o Amerika, o platforms uma ia, Google, Facebook, o mea uma nei, pei e alu atu i luga i, o le a foi le igoa o le aai lea i luga i San Francisco, pei o i ina e alu atu uma ai le tele o platforms ia. E tatau la ona tatou faafetaia e tatou atu motu laiti, mauga tetele e afua ai manuia o nai o tatou, o le system lena a le Atua e faalagolago mai atunuu laiti i atunuu tetele. Ae le faapea la e saonoa ai atunuu tetele, e moomia foi e atunuu tetele na faalogologo atu i atumotu laiti o le Pasefika. Ou nofonofo lava i lou vaai i le mea o le paper, paper foil, le foil, le foil foi lea. Na ou vaai lava ma ou toe tau ai lou mafaufau i aso ia, i lau le talanoa i le lautelega, a o lea o le a ou talanoa pea au ia te au. E aumai se faleaoga e tatau foi ona o lea ua tatou i le vaitau o faauuga. Ioe, na matou talatalanoa o lou atalii matua, o lou atalii matua e i ai isi o na atalii lea na, ioe, lea na faauu nei, o le la tama lona lua. Ia na uma loa ave maua i le faleaiga, ioe, e faauu le ma grandson. Ia e pei e faatutu mai ia maua i le faleaiga, ia ma treat atu ai ma maua, ioe, i le mea o le... A o le uiga la o lau tala, ua ta nofonofo lava ma matamata totoa ma ota faapea ifo, e oo foi analeila ina ua faitau tauvalaau mai igoa o tamaiti, o ta vaavaai lava ma le totoa, o ta mafaufau, ou te tu lava i le faauuga, a o lou mafaufau atoa, o Savaii. Toe oo lou mafaufau i Savaii i le taimi foi o ota laitiiti ta ita. Manatua oe, e le taua mea nei o tatou o le faauuga. O le pei tatou te talanoa loa i le mea e tau o le graduation po o faauuga, faatoa tatou maua lava i luga i kolisi maualuluga ma luga i Iunivesite, ia po o luga i aoga foi ia e i ai ia Piula, o Malua. Pei o i ina faatoa tatou faalogo ai i le upu lea. O le system a Amerika ia, e te faauu mai lava i le aoga pito sili ona maulalo. Na ou tu tu lava lea ma ou vaai, o le aoga, nonofo uma tamaiti i luga o nofoa. Ioe, ofu, manaia o ofu o tamaiti. Ioe, o isi tamaiti laiti, they wear suits. Pei o le ofu lea ou te ofu atua. Laiti. O ta nofonofo lava, o ta tutu lava ma ota faapea, ia, e le gata o le eseese o aso, e eseese, ia, lea la ua valaau mai le tamaitiiti, e le valaau mai le ituaiga tamaitiiti foi lea faapea a mea o lea ua sili. Na i ai lava nai tamaiti foi ia e pei e lautialu fai mai le tala e faailoa ai, e pei o top students ia. Ia na ota nofonofo, e lau mai, valaau mai le tamaitiiti ma savali atu le tamaitiiti. Ioe. Avatu mo mea o special awards, tulaga faapena, ia, pei se booklet foi lea ua tuu ai le ata o le tamaitiiti i totonu, aumai ma mataupu i le elementary, lea ou te talanoa atu ai. Ia, pei o le tulaga lua, pei o le tulaga lua foi lele a tatou lea ou te talanoa atu ai, o faapea loa sole, o lona uiga, a ota toe tau loa lota mafaufau, o tatou, e le o se faauuga e faaaoga, a o le laugatogi. Ioe. A ta toe mafaufau nei i nei faiga, a pei ua classified ai tamaiti. O ai le tamaiti e poto, o ai le tamaiti e soo atu ai, o le tamaiti... Ia ona tatou o atu loa lea i laugatogi. Ia ona faasau lava lea. A faapea la o lata vasega, e 20, ioe, e 24 vasega. Ia, a lea ua uma ona ta alu foi lo tama ma lo tina, ua ui i luga o le top 3 o le matou vasega, a le, tu, a le sili e tu 2, tu 3, ioe. Ia ua, ua o nai matua, a le tao le pua, ioe, po o le a se mea, pe fai lelei se mea ai e ave i faiaoga. Aua foi o lea ua alu la talaiga, lea ua alu atu la talaiga e le i faia le laugatogi, a o lea ua... Ia o atu loa nai matua foi lea ua tapena lelei atu, ia oo ia sau, ia manatua foi upu a faiaoga, ia o le standard 4 lenei, ia po o le vasega 4 maualalo. O le aofaiga o lenei vasega e 24, ia o le a faapea lava ona ioe, lauina atu o tatou togi. Ia sau loa, e sau ai lava, tau tamaiti sili, sau le tu 2, sau le tu 3, amata loa ona ota tilotilo i tua i ota matua lea ua uma ona ave i ai la talaiga ita i luga, ioe. Sau le tu 4, misi tu 5, alu ane ai lava, alu ane ai lava le lauga o le vasega, a o le gagauga la o le leo o le faiaoga, e faapea mai loa ma le faiaoga, ia, ma le tatou tulaga 24 o faafetai sua. Ioe, e misi mai luga o le tu 2, misi le tu 3, ae ulivaa sao lava le mea tatou. O lau tutu la lena analeila, o lau vaavaai ma ou le suiga. Ioe, ou te faafetai i le Atua ua ta sau i inei, ua aooga ai lau fanau, ua aooga ai fanau a fanau. Leai se mea sili ma le faafetai i le Atua. A faapea na ou ulivaa i Samoa, a, a lea ua ta sau i inei tu lelei lata fanau. O le a la le mea ta te le vivii ai i le Atua? A. Faafetai a faapea sa ta ulivaa, laulau e isi tagata lota valea, laulau e isi tagata ioe, lota ulivaa i le vasega, ae o ta oti ai, a, o ta oti ai, e faapea ea, ioe, o le a le mea e tau o le valea? Sole, a o tatou o e saili mea tau o le tagata, ioe, e faavalevalea, ia o lena. Ta te musu lava ta te talanoa i ia mea, ae o le uiga lena o lau tala pei na ou tutu lava i analeila. Ia, ou vaavaai solo lava matou omai loa i le faleaiga, matou talatalanoa loa lea ma lou atalii ma lona toalua, ioe. Ou fai atu loa lea i lou atalii, sole, ia, aua o lou atalii foi na aoga mai i St Joseph, na aoga mai i Samoa, ioe. Pei tai laga tutusa le mea foi lea na ola mai foi i Samoa. O lea la ua sau i inei le alii ua tilotilo, ioe, vaavaai i mea o opportunities, o mo mea o avanoa, taooto mai avanoa, ae depends avanoa ia ia oe ma au. How can we utilize all these opportunities? E faapefea ona o tatou faaaogaina avanoa ia? Ioe. Afai na ou ulivaa i Samoa, o le a se feau ou te faia i lau fanau? Aua sole te ulivaa. Ioe. Aua e te pei o lou tama, do better than me. Ia o lena. A o le tala fiafia la, ia, o si ou granddaughter i luga atu o le tamaitiiti lea, ia, o lea ua i luga i lona tausaga 2 i le high school, very young. Ioe. But o lea ua ataata mai lana major e ave e alu i le kolisi. Aumaiga o lana major, ae fai mai lona tama, Dad, o le major, le teine lea o lea na te... Ia ou fai atu loa lea i ai, o si au field tonu lava lea lea e ave lou, ioe. So o le fiafiaga lena i lou loto, o le field o le mea tau civil engineering. Ioe. So she's very good in maths, very good in maths. O avanoa, o mea sili ia ona tatou faafetaia ai a o tatou i le vaitau o faauuga. Fanau, ioe. Na avatu le matou mataupu ananafi, na talanoa atu ai se tasi o tama matua i le mea o le tulei o fanau ia to have better education. Ia lelei aoga. Ae le mafai ona galo ia te au le aoaoga e masani tatou. Po o le a le poto ma le atamai o lou atalii ma lou, po o lou afafine po o lau tama e pai ai i le Universite sau ma e le alofa loa i ona matua. Just a waste of time. Maumau le taimi. Ae po o le a le vaivai o le tamaitiiti i le aoga, ae iloa lea o le tamaitiiti na ona alofa ma ava i ona matua, e tele faamanuiaga. E tele faamanuiaga. E le faapea la e taua tele tatou matua le tulei o outou alo ma fanau, a ia iloa e a tatou fanau. Leaga o isi tamaiti, e lelei le le atu i lalo, na ona oo lava i le Universite, maulalo lava le vaai i ona matua. Ioe, e faapena. A ia aoao a tatou fanau ia o latou iloa ona alolofa i o latou matua. O le manuia sili lena e maua e i latou, nai lo nisi lava mea, nai lo nisi lava, po o le a le ituaiga faailoga, ioe, o lena. O le faailoga lelei lava, o le alolofa o outou matua, ma o le manuia sili foi lena e maua e i latou nai lo se isi lava mea. Ia, manuia tele le faauuga feagai ma outou le fanau. Ae pei na ou pai loa lea i le pepa foil lea na ou talanoa atu, na ou about 2 days ago, na ou vaavaai ai i le faaaogaina o le o le ma o maluau, o maluau na avatu i le matou toonai i le Aso Sa, 3, 4 luau. Leai lava se ofuluau sole e tutusa ma le palusami lea o le susuga i le aoao o le matou Ekalesia. Na ofuina luau ia. Ona ou nofonofo lava lea ma ou tilotilo i ai, e pei o lea ou te talanoa i le suiga, ma mea na tatou aai ai i Samoa o le lauulu, laufai. A ua ou talanoa la i le mea lea, e le galo ia te au le maketi fou. Ua ou tupu nei ua ou matua, pei o se matai ai pei e oso lo ta fia ai, ae vaai atu i lata uo foi, mataulia ta te alu atu, o nusipepa, o nusipepa, Samoa Times, o le Observer, o le Savali, e afifi mai ai au panikeke, ioe, e afifi mai ai le pauga mamoe, le lau meaai foi lele mamoe, e te vaai atu la i tua o le, ua pei ua matafi le ink. Lea faatoa ta iloa nei i le atunuu nei, ua ta matua, oka oka e se matautia. It's very unhealthy. A ua ou tilotilo i le pepa foil lea, ou faapea, sole, tua, what a change. A lea ou te iloa, lona uiga, afai na ou ai i panikeke ia e afifi i pepa nusipepa ia ma pipii ai inks o nusipepa nei, o lona uiga, o lea ua i lou system. I never know, ke lou iloa. Ae faafogafoga mai foi nisi o outou na e i ai i ina. Ae po o le a le tatou aai i meaai faapea na afifi i nusipepa, ioe, ma taa ai le a foi le ink o nusipepa ia, ae vaai lea tatou te ola soifua maloloina ai. O le a le mea e faamatala ia i tatou? O le alofa o le Atua sole. O le alofa o le Atua, ioe. Ia vaai la e mamai lava isi ma feoti e ai steak, ioe, ai le mafolafola. Ia, e le galo i te ita, tala atu lenei i le maketi i aso ia, faatau lata meaai. O la e ta te punou e ai lata meaai ae sau le loomatua e ana le faleaiga lea ta mai, tama, sole, tupetupe lau ai ae aumai le ipu mafolafola o lea e toatele tagata ia i le laina. E tope lata ai ae avatu le ipu e fufulu ae se i aso ai le meaai a le isi tagata lea i tua. Avatu ai ma le kasipuni, lea e kope vale atu i maka ika i i. What a life! What a life! Very humble. Very humble. Humble beginnings. Ia outou fina na tafeoti i lenei taimi. Toafia na tagata feoti laiti. Eat healthy. Ah. Tele meaai. Ioe, faavasega atu fruits, ku eseese fruits, ku eseese. Ioe. Sole. I'm healthy. I'm the happiest man on earth. Ioe. Ioe. Pe a fua i mea, ioe. Sole, ke ke vaai aku, matua melt lava le, le ink o le, o le nusipepa le, e, i le vevela o le panikeke. Ah, le vevela o le, o, o le falai mamoe. Ke ke vaai aku, a la elele le se isi tagata ma lana meaai faapena. Sole, kafe aku i loka fāua i loka fia ai. Ae leai sa kupe. What a life. What a life. Ae matuai o ka enjoy-ina le life sole. O na ou faitau i le pepa a lenei taeao, i le mea o le o Amerika, o le mea sa ou galuega ai, sa ou galue ai, sa ou faigaluega ai, ua i ai isi oil refinery ua le mafai ona toe faatagaina faigaluega. Usually lava sa i ai le mea o designated area e o i ai le auulaula. A o isi refineries ua tuli lava oe i fafo, tuli lava oe i fafo e te ulaula ai. E le mafai ona e toe ulaula i totonu o se oil refinery. O oo foi la i totonu o mea o faleaiga, e oo foi i pa pia, ua tele lava pa pia ua le toe talia ai mo le tagata ulaula i inei i Amerika. But o lau faitauga la analeila i le pepa lea, ua tele, o Amerika le isi atunuu o le lalolagi ua palasi maualalo ia le tulaga o tagata e mamai kanesa i le mea lea o le sikareti. Ae aoga foi e fai ma faleaoga mo tatou na e te faafogafoga mai e te ulaula. Afai o e ulaula, e tele lava lona aafiaga. O le mea ou te ata ai, manatua foi o le talanoaina o le o le a le tau o le suiga o le tau lea ua i ai nei, i le climate change. Tasi lea issue tele i le lalolagi. Ioe. E oo lava i le asu o le sikaleti. Fai mai isi tagata a faaputu faaputu le asu o le sikaleti, e tele le sao o le auulaula i le ozone. Ioe, i le faaleagaina o le ozone. Ae o le uiga o lau tala e taumafai e faamatala, o le mea malie, o Amerika i le faitauga o le pau maualalo o le pasene o tagata aafia ma feoti i le mataulia e eseese uma lava ituaiga cancer po o ituaiga kanesa. O le toatele la o tagata Amerika o le kanesa e sau i le sikareti. Vailaau oona ia e tatou te le o iloa, lea e gaosi ai le sikareti ma tatou mitiia i le taimi. E fai mai la le, o Amerika na maualuga, ae talu mai na fai le vaega, na tuu lele Amerika i luga o le pepa sikaleti, e le gata o le sikaleti e te faatauina, at the same time, e aumai ma le warning, e aumai le warning ia te oe, e le tatau, ia o fea ni mea valea faapea i lalo o le la? Ioe, e tauanau mai tatou e o atu e faatau, ae aumai ma le warning e le lelei mo le soifua maloloina. Ioe. A o Amerika la na muamua tuua le warning lea i luga o le pepa sikaleti from 1965, 65. Ua umi, ua leva. Sosoo mai loa lea ma le tapunia o tagata ulaula i totonu o faleaiga, o papia, ioe, ia e oo i totonu o le aufalefaigaluega, ua i ai, ua i ai lava mea foi ia faapitoa e o i ai. Ia pei foi la o i inei i le mea lea i le matou studio, toatolu ea pe toafa le au ulaula, o lata feau tele lea e fai ai, sole. A ta maua atu nei se muli sikaleti i fafo i o, ia e tuli ma le aitu po o ai, ioe. Na tuu ai, a o le nofoaga o le nofoaga o tamaiti aoga. e matuai sa taputapu, ioe le, ai ai se aso ta te sau ta alu atu i fafo i o le. O lona uiga, na ona ta o le break me'i atu, o lona uiga a oo i aso timuga, i po timuga, po na ona me'i atu ai i fafo, galo nimo le Tulafono, na ona ula ula i i, togi ai i fafo i i, omai loa ma faiaoga ma le aoga, ia otegia lou maa. Ia o lata feau tele lea e fai, se o i le aualatele, e o i le aualatele e ula ai outou sikaleti. Tiai ai i ina i le aualatele, a o e faafogafoga mai oe lea e te ulaula, a e tago e faatau lau pepa sikaleti, ona e tilotilo lea i autafa, a faapea se pepa sikaleti e alu atu i Amerika, ona e tilotilo lea i le sao o lau tala lea e fai atu. E alu atu, e te faataua e tauanau oe e faatau le product lea, ae aumai ai ma le warning. It sounds funny. E naunau e avatu mo le a, e taute ina ia ola le economy i le faatauina ia taavale lea oloa, ae faasau ai ma le warning, e le lelei le oloa na e te faatauina mo lou soifua maloloina. Ia o fea ni mea faapea i lalo o le la? Tasi lea mea faleaoga mo tatou, ia o tatou iloa ai, leaga e vevesi vevesi ai le climate change lea. Lea la e faapea mai ia Amerika ma isi atunuu tetele i le suauu, mea tau oil refinery, e taumafai e tapuni oil refinery, leaga e pei o i lea e tele ina i ai le kasa oona, lea e oti ai le ozone a tatou. Tu mai loa Amerika faapea, sole, ae, e valea lena mea, ia o le a tapuni nei la e faafefea ona ola le lalolagi. Nai mea laiti ia, tatou te tilotilo faale-mafaufau i ai, na te aumaia le faleaoga. Ioe, e le faigofie i atunuu tetele nei na latou tapunia, e oo pe oo foi ina tapena mai ia le taavale a le tamaloa Elon Musk, ia ma isi ituaiga taavale ia e talitonu mai, ai po o le isi 100 tausaga faatoa tatou vaai ai. Aisea? Leaga e alu alu lava, e moomia lava le suauu. E oo i vaalele, ia tatou te le iloa pe i ai se eletise e mafai ona alu ai se vaalele i luga. A. Ituaiga mafaufauga faapena tatou te tilotilo ai, o le taaviliga o le lalolagi lea tatou te... Ia, ae na fai mai ia complain ia, se o outou se o le Amerika. O outou lusia na e tetele, tou pu, tetele tou pu na e fai i le lalolagi, tetele factories na ia outou. Tasi se asu e alu atu, tele le tou pu, a, na e fai i luga o le ozone. E fai atu Amerika, ae a outou Samoa? Si tamai Samoa, ioe, ae tele atu le tou pu la e fai i luga o le ozone. Pei e malie foi lele i le faalogo, a o le uiga lea o le soifuaga ma le lalolagi lea tatou te ola ai. E pese mai tatou i atunuu laiti, se Amerika, se Ausetalia, se faaitiitia le mea o le kasa oona, o le a magoto matou. O le a magoto matou leaga aisea? O le velasia o le North ma le South Poles, o i ina pei o aisa, o aisa e tu mai, e melt loa la aisa na, ona tafe mai loa lea i le lalolagi, lea e afua ai ona siisii le tai. O le vaaiga faasaienisi lena, e le gata i Amerika, a o le lalolagi atoa. A o ai e mafua ai ona vevela? Ia lea. E le o le Atua, but us, o tatou. O tatou nei e fiafia e fai pu i luga o le ozone. Ioe. E fesili le isi atunuu i le isi atunuu, e fai atu le isi atunuu, sole, tele tou tala, ioe, si matou tamai pu lava, a o le pu a outou la e, ioe, o ai le pu tele la e i luga i le ozone? E pei e faapena ia le vaai faalelalolagi. E malie i le vaai ma le tusi atu le lima o lea atunuu, tusi mai le lima o lea atunuu, a ia mautinoa pea e tofu tatou ma le pu o lo o i luga i le ozone. E oo lava i atunuu, e i ai foi factories a si o tatou atunuu. Ioe. Ae a tapuni nei la factories nei, a tapuni nei ia fale gaosi mea la i si o tatou atunuu, ia tasi la lena mea e tatou te vaai i ai i le economy faataavale po o le tamaoaiga faataavale o le lalolagi. Ou te tau atu, leva ona ou faigaluega i totonu, tasi le concern, the main concern na tilotilo i ai kamupani suauu, ina ua vevela mai le taimi, le vaitaimi o George Bush. Ioe, sau ai le ituaiga mea lena o le a tapunia oil refineries uma. Ua fia? Ua alu alu taavale foi ia e le taitai ona gafatia e taavale na. Po o le a foi le taavale a Elon Musk lea e sau nei, ou te talitonu lava, it takes time. Masalo po o maybe another 10, 20, 30 or even 50 years. Ka tatou tilotilo i le mea, o lona uiga e oo atu i le isi 50 tausaga, ua matua iloga ona pala ivi o tatou. Ioe, ae le i iloga lava ona aveesea le suauu ma nei mea uma. E faalagolago le tamaoaiga i mea e ono afaina ai le ozone. Toe le ni issues laiti. Ioe, ua ou matuai matamata totoa ma ou faitau i mafaufauga o tama tetele ia i inei. Ioe, e afua ai ona ou talanoa atu i ituaiga issues ia mo oe Samoa i le taimi nei. Mo tatou le au le au laula tapaa, ia lena. A e alu e faatau sau pepa sikareti, na e tago le faitau autafa, ioe, e push oe i ou laula ina ia toatele lau laula ia taulia le, le, lea foi vaega, ae e te faitau atu, e alu atu faatasi lava, ioe, e alu atu faatasi lava ma le fautuaga ia i tatou o le mea tatou te feoti ai. A o e ulaula, o le tuualalo, leaga e le na o oe e sili atu ona faatamaia ai le au second hand smokers. A e alu e fai sau research, e sili atu na mamai tagata le au second hand smokers nai lo le au ulaula. Mea na e mea o le mea o le manatu faapito o le tagata. Tasi lea mea e tatou te tilotilo i ai, mea o le manatu faapito, selfishness. Aisea? Fai mai lava le au ulaula ia, se le popole fua ou te la ou te alu e, ioe. Ae manatu le tagata ulaula e faamalieina lona loto, ae le popole i le tagata la i ona autafa. E le popole, ioe, the smoker, ioe, i le second hand smoker. E manao lava le tagata ulaula ia faamalieina ia, ae faafefea le tagata i ona autafa. E mulimuli lava tatou, o tatou o au tele, tele tilotilo tele mea, fai mai le Tusi Paia. Le fai mai le Tusi Paia o le malumalu o le Atua, ia aua tatou, leaga o lea e mu ai le agaga. Ia, Bible is Bible. But o lau vaai lea i le mea lea, ia e iloa oe le tagata ulaula, o le faamalieina o lou loto ma lou finagalo, e gata ai ia te oe. E faamalie e oe lou finagalo ma lou lava loto ma lou mafaufau, ae faafefea le tagata o lo o i autafa o oe. E te mafaufau loa faapena, e te mataulia te ulaula o e manogi uma i au ofu, manogi ai ia le, ona alu atu loa lea tatala totogi, a faapea o lena e pepe lou atalii, na e pepe lou afafine, e affect atoa atu ai lava. Ioe, le aiga. Leaga o manogi o sikaleti, manatua aso ia o ta alu i night clubs, a, seia o ta oo la i le fale, le ofu lea na tafao i le po, tusa pe te le ulaula, e pei lava o oe le tagata e te, e le, e kuku i le isi sikaleti, gamu sikaleti. A, ia, ta te fiu ta te pepelo i na aso ta te le i alu i se pa, ae maua lelei lava taitai lea, e tago atu le fafine i le ofu, e gamu sikaleti ma tasi lava le mafaufau, saka i le pa. Ioe. Ae ua lelei la nei taimi i Amerika nei, o lea ua faasa i le tele o pa, faasa le sikaleti. A e fia ulaula, alu e ula lau sikaleti i o i autafa o le auala. E oo foi la i faleaiga, e oo i mo restaurants uma, pe tele pe laitiiti, e sa ni e toe ulaula i totonu o se faleaiga. Ioe, e pei o lau vaavaai lena ma lau research na fai, o Amerika la, pau maualalo lana vaaiga i mea o le tagata maliu le kanesa i le taimi nei. A o e faafogafoga mai oe le uo ma le paaga i le tatou polokalame o lenei aso, afai o e ulaula, toe silasila totoa i le vaega lea o le tautua ma le auaunaga. Se vaai se pese ina e mai faamolemole, usi ma lau faafofoga, ta le tatou pese lea, liu mai, ia tatou agai foi lea i tatou polokalame masani. tagata. Ua ou taalogo atu a o fia le mamalu le tapaa tu e sene i mulo fatu. O oe le lapataiga totoane ia faina Vaamai o le kentaua e iloaina. Solipala ia le tapaa toe faafou olaga Faasao ona i selenina o aso leleaga. Liuliu o se tofa O lou taofi e sili ona tuu o le tapaa E le aoga taua se mea E iloa ai O lou alofa ma le aano moni ua ou sau ai. Le tapaa ua fai maagana I le toatele o tupulaga Ua pele ia ia o lea taumafa Moomia e le mama O siona ma oi lena Fiafia e faali le tagata ulaula. O le toatele o nisi Le maua loa alu e saili A leai ua faatau mai i le aisi. O lau le faitioga O le aso foi ia e oona So lelei pe a e tali mai ua uma. Liuliu o se tofa O lou taofi e sili ona tuu o le tapaa E le aoga taua se mea E iloa ai O lou alofa ma le aano moni ua ou sau ai. Soe e peleina O lena lau talaiga Lau tapaa ia taua e sofaiaina. Ae le o le soona fai Te i oe ua male pe ai Alo ese i e tapaa o te le au ai. Liuliu o se tofa O lou taofi e sili ona tuu o le tapaa E le aoga taua se mea E iloa ai O lou alofa ma le aano moni ua ou sau ai. Liuliu o se tofa O lou taofi e sili ona tuu o le tapaa E le aoga taua se mea E iloa ai O lou alofa ma le aano moni ua ou sau ai. Ioe, siufofoga matagofie o tama o le tiamaa. A o le malie la o le pese a au tama ia, tasi nei au ai kapaa numera tasi i ai. Ioe, o le ma, fai atu o le manaia o upu o pese, o leo o siufofoga, ia, o lau, ia, feolo lola. Nei na ou fai atu, ou te, te le i ulaula talu mai na ou ola. Ae mai lau fanau, e fiafia i le mea lea. Ua ta fiu foi la e sole. E a kou o e ula nisi mea ia. Le a mea le matua o loa e ula ni maliuaga pe a faapea o lena. Ioe. E o, e sili loa le matua o ula e maua lelei e maua koe loa e leoleo ma loka koe loa. Ae o le taua lea, O le taua lea o le tatou tautua ma le auaunaga, e le te mafaufau na o oe. Aua tasi le au tala e fai soo lava i i, faafetai ua tuu, ae tasi lau tala e fai soo lava i ai. Aua e te mafaufau e te taumafai e faamalie lou loto i le mimiti i totonu ma mimiti i fafo, ae na e mamai ai lau fanau. E sigifi atu ai ma lou toalua, e pei e faapena, a o le taua lena. O ananafi, 61 tausaga faamanatu. Ioe, le atoa i le masina fou lou 62. O lona uiga, lea ou te pepe, ioe, laitiiti lava, ae faamanatu loa le uluai tausaga o le tutoatasi o le tatou Malo. Ua ou pai ou te amata mai le mea lena ona na ou matamata, le i maua sou taimi na ou matamata live ai, ioe, e le talafeagai le taimi ma le live, matamata live, ia, ma le tuatuanoa i feau ma galuega. Ae na ou matamata ai la, faatoa ou matamata ai o se taimi o anapo. O le solo, amata mai le manatua, e Samoa e mea lea ou te fiafia ai ou te tapenaina le tulaga o lou malamalama, o lou silafia ma lou iloa i aso fai soo o le ola, ma le taimi o le natura ou te pese pea pese pea i mea ia. O le ola o le tagata. O le mea lea o le taufaaleaga ma le mea o le... e le iloa po o le a le taimi e alu ese ai ma tatou. A o tatou lava tiute ma tatou faiva, tapena pea, tapena pea ina ia o tatou iloa, ina ia o tatou malamalama po o le a se leleiga o le mea e oo i ai lau tapenaga, e eli eli lava le isi tagata ia maua se mea e lape ai lau tapenaga. E faapena foi ia tatou. Aisea? Ona o le uiga lea o le soifuaga ma le ola. O lau matamataga la i le fua, ua ou faalogologo atu i le polokalame a le isi auvaega, oka oka, e o e vaai, ou te ofo. Fai mai ua sisi pe i luga le fua. Fai mai ua sisi pe, ioe, ai se sisiga fua pe le, ioe. Le mea foi lea, o le a le mafaufau o tatou? A sisi atu lava le fua e leai se savili, o le faamoemoe e manee loa le fua i luga e tatau ona lelea i luga. A ua fia ni fua o lea tatou te matamata ai e sisi lava i luga o la e, a. Seiavagana le taimi e sisi ai o la e matagi, natura o mea. A o i e le mafai ai ona malolo le mea o le loto leaga ma le tagata e taumafai e saili, e sue se opu, e sue sina paganoa e ofi ai i totonu le ola taufaaleaga. Ae afua ona o le a le upu lea fai mai e sisi pe le fua? Ona e ita i le tagata la e sisia. Not so much o le fua ma le tau o lo o sisi ai le fua, ae ita e faatatau e tiga le loto, e eleelea le loto, e palapala le mafaufau. Ia ai? E palapala i le tagata la e sisia le fua, ae leai ma se mafaufau po o vaai atu o agi se savili. E tou te iloa, tulaga lua le matou nuu na ou aoga mai ai i Savaii. Sole e taufao, e taufao po o se isi le fua. O au la le isi tagata e pei ta te le naunau foi lele ta te naunau ia ta te alu e ia maua sata mea aoga i le aoga i lena aso. E pei ta te naunau ta te alu ia ta tu ia sisi ia ta uua le mea e sisi ai le fua. Ioe. O le tele lava la o aso, e leai se matagi, e oo lava i luga le fua, e palu pe ifo lava le fua e leai se... O le a te i lava ua lelea le fua pe a leai se matagi. Ae afua ona fai upu ia, sole leaga le loto. E eleelea le mafaufau. Na le vaai totoa ai lea fela i le mea e tau o le a? I le natura o mea o le foafoaga. O le a le mea na le se i vaai pe i ai se savili o agi? Ioe. A ua fia ni fua, sisi foi e Malietoa ia le fua i le taimi o Malietoa, tatou vaai atu lava e papa'i lava i luga le fua. O la e faapena, aisea? E fua i le matagi, i le matagi ma le savili e lelea ai le fua. Ae se vaai nei tagata. Alu le vaiaso atoa lea na tea nei. O taulagi mai le isi vaega ma fai mai, o lea ua tapena le solo tetee a tamaitai tausimai, ioe, ma fomai o le tatou Malo. Amata mai e le aualii ia, amata mai lava i le alii o le taitai o Petesa. Ioe. Pei o ia lava lena e na te taitaia ia ma feosofi mai ma ana tama ia. Ioe. Fai mai o lea ua tapena tamaitai i le le totogia o ovataimi a fomai, o tamaitai tausimai. O ia a tamatamata atu alii i le, oka se umi o le solo a tamaitai tausimai ma fomai ma le Ofisa o Soifua Maloloina. Tasi lena mea na ou mataina, o le a? Tau leai ni solo aoga, ae pei e tumu i Matagaluega a le Malo. O fea le mea? Talosia ia atamamai ma popoto loa, ioe, lagolago le Malo. Lagolago le Malo. Ioe. Tatou te fiu e fai le mea o le taufaaleaga, e fiu le tatou te fiu e tau fai le taufaavalea ma le taufaaleaga. Ia tou omai nei tou fai mai ua a ma a, ua avatu nei la le Tala o le Tupe, ae lealea atu ai ma le 10%. 10% up in the principal levels. 5% le level lavaga i le au CEO. Ma le 3% le lautelega o le atunuu. Pasia e le Kapeneta. Toe lava o le lau liliu o le Palemene, tuuina mai loa. Sole. E a nā mea ua fai? E le la. Ua fai mai o le a alu le solo tetee. O le a alu le solo tetee a tamaitai fomai ona o le le totogia o ovataimi. A lea na tatou matamata totoa faamalamalama lelei ma malamalama ai le au tausimai ma toe foi e galulue ma ioeina. A o le a le mea lea o lo o tupu nei? O le ola taufaaleaga o tatou. Ia, ae tatou te malamalama loa i le natura lea tatou te ola ai. Tatou fai mea fiafia lea, se o age e faaleaga, o age e taumafai e faaleaga. Ioe. Ia. Ua ou vaai atu nei a sau le solo umi lava teine tausimai ma ou faapea sole, a o lea e vevesi nei le isi vaega lea fai mai ua, a lea e savavali fiafia lava le au tausimai ia. O le mea lea ua tatou iloa lea Samoa, e aua tatou te vaavaai ma tatou vave talitonuina mea pepelo ia tatou te vaai i tagata latou te taumafai e faaleaga le tatou faigamalo. E tatou te, pau lava le isi a tatou mea, tatou tilotilo ma sapai ma tatou lagolago pea i le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Manaia le tapenaga o le Sisigafua i le faaiuina o le 60 tausaga. Sole, o le ei le mea sole. Uma lelei le 60 tausaga. Matagofie, vaai e fiu e felueai, e fiu e taumafai e faaleaga. O fea ni sisigafua ua fai i se tausaga atoa? Ua a nei? O fea ni mea fai mai e le i ai le agaga o le Atua ma le sisigafua lea? Tou te iloa, so o se mea lava e le i ai le agaga o le Atua, o mea iu leaga mea na. E le iu se lelei. A o Samoa lava ia o le Samoa o le atunuu e faalagolago mea uma i le agaga o le Atua. Lea, o le a la sau vaai i le aso ananafi? O le a la sau vaai a oe lea tagata taufaaleaga lea e te soifua ola taufaaleaga? O le a se tou tilotilo ananafi i tapenaga? Ua tou fiu e saili saili se mea e vaai ai tou omai loa fai mai o le fua na sisi pe. O le a lena mea o le sisi pe? A ua e iloa ua pe oe, filemu. Ioe. A ua e iloa ua pe oe ua le toe aoga oe, yeah, then why don't you shut your face? Ioe. A le omai la ma fai mai ua sisi pe le fua, ia ua vaai. A o le a le mafaufau o oe? E sisi ae o atu nisi e feula le mea ia lealea le fua. Manatu o vale sole. Mea tonu lava le mea, mea la ia mea tau faavalevale. E omai e saili opu, saili masae, e saili ni mea. Ia se i vaai lava i le pe o le fua. Ae sole. Ua oo lava i le le lealea o le fua o la e, se i malolo foi si fua ia. Se i lelea pe alu atu se savili. Ae vaai i mea matau. Se i tou silasila i ai i mea matau a nei tagata. Ou te fai atu sole. Ou te fai atu sole. Ioe. A fai atu foi la sa tatala i le mea i le mea pe, na tau failaga loa lea ma faapea foi ua ou palau vale, ua ou le mafaufau. Ae leai, o outou ia mai ma fai mai ua sisi pe le mea, o le a le mea ua sisi pe? Sole. O le mea o le mafaufau o oe e sisi e fia mea ma fai atu fia mea. Oi, agiagia faamolemole, agiagia faamolemole, o lea e silasila mai, o lea e matamata mai le au loto leaga ia, agiagia faamolemole, o lea, ioe. O le mea lena tou te mananao ai. Pe tou te mananao e sisi le fua ae fetalai ane se isi i le Atua e aumai se savili se i faagiagia le fua lea ua sisi ae i luga. O le mea lea tou te finagalo i ai. Se i vaai le mea mo le faavalevaleaiga a kele sole. Ou te le iloa po o fea mea e omai ai mafaufauga o nei tagata sole. Tele le varea o tatou. E le isi mea, pei ua le, ua le valea tagata. A ua pei ua so obvious le mea o le ola loto leaga. Ua le iloa, ta ita foi ata loto leaga ia ia ta te iloa lava nana, ataata loto leaga ta te iloa lava le, natia si ata loto leaga ataata mai, ioe. A o tagata nei, ua matua le iloa nana le loto leaga sole. Ioe, a foi le masani ona ou faamatala, tatou te loto leaga uma, ae i ai foi la tagata e iloa loto, nana le loto leaga. A o nei ituaiga tagata, ka fefe e sole. E ta te fiu e popo atu i lalo le loto leaga ae e onoono lava i luga le ulu alii. Ia lea. O le mea, manatua mai lau tala lea e fai atu. E le o ita i le, e le feita i le le lelea o le fua, ae feita i le tagata lea e sisia le fua. Na omai ai le matuaiga mafaufau vaivai, na i ai ni Tulafono a Samoa, only the head of state he can raise the flag of Samoa. E i ai se Tulafono a le tatou atunuu. Se fai maiga pe o i ai ni Tulafono tusitusia a le tatou atunuu e na o le head of state e na te sisia le fua. Ioe. Leai se Tulafono faapena. Ae se, a foi lea ou te fai atu, tulaga lua le matou nuu i oe. So o lea e sue, e sue le tagata e taufao le sisiga o le fua. Ioe. Pei se ta mea foi lea ta te fia siou ta te le usupo ia maua sa ta mea lelei i le faleaoga, ae ta te usupo ia ta muamua uu le fua ma, ioe. Aua o aso na i le tulaga lua o le matou nuu, e o atu le aoga fai le assembly i luma, pese le pese lotu, Fai ai ma asiasiga atigilima foi ia, a leai saka solosolo, ia faapea oka lima, sasa i le faiaoga. Ia e misi ai la ita aua o la e ta te tu e lua lava mea, o lata taina o le apo o le savali o le faleaoga, ia ma lota tu i le fua. Pei ita o le leoleo satini foi lele pe a ta muamua o ita la te sisi. Ia se vaai, e oo lava i tamaiti i aoaoga e sisi le fua. A lea ou te fai atu, sa ou sisi fua mai lava ou laitiiti, ioe. E oo foi la i le fua o le tatou atunuu, ae vaai i mea e o i ai mata o nei tagata sole. Ai aga o se i vaai se mea lelei e ai ai ia maona lelei ai le manava o sili. A le omai lea e vaavaai i nei mea le aoga. Ia o lena, lea ua tatou vaavaai Samoa ma o tatou mataituina le savali, le savali na faia i le sisigafua. Ia o lena. Savavali ai ma teine tausimai, Ofisa o le Soifua ma le tele o tagata faigaluega o Ofisa o le Malo. O le a la le mea o lo o faamatala mai? E lagolagoina. Ae ala ona faapea tagata galulue o le Malo, o le aualii faaosooso ia. O le au taufaaleaga ma le au taufaavalea ma le au taufaaosooso ia. Ae vaai o lea ua tatou matamata lelei lava i le faailogaina. Ioe, gasolo mai, gasolo mai, gasolo mai, ai o tina lelei uma ia o Samoa na savavali na tau faaiuiu i ai le savali ananafi. Le Fono Aoao a Tina o Samoa, e outou faautala i ai. A o fea mai ai tina valea ia na faaoso e Tuilaepa i le mugala o le la e savavali i Mulinuu ma pea papae i le vevela o le la? I le popo fou faatoa tulai mai ia le tamaitai Palemia. Ioe. Ai a o matamata i ai tina valea ia na faaoso atu lava e o e savavali e, ioe. Ua a nei? Ae omai fai o le manaia o le toniga, ae omai fai le tala i luma, valaaulia le tina Palemia, le tamaitai Palemia, afio mai i lalo, faasiva, faasiva atu ai ma le fale, ma le masiofo, le Ao o le Malo. Se vaai ese le matagofie. A o outou tina ia na faaoso atu lava outou ma tou valea atu ai lava. Ua ala, e le toe sogi Tuilaepa i se taitaiga o le Malo. A mea se i, ioe, ua tuai ona oo mai le isi 5 tausaga, se i toe tulai mai le, ioe, se i tatou vaai lava i leitio ia lea e pepese mai nei ma faaleaga mai ma, ioe, ma le mafaufau i le Palemia o le atunuu. O le mea ou te atai, e le, ua sisi faafia e Malietoa, e oo lava i le fua o Niu Sila lea na tatou vaai atu o tuu ifo e mataafa i le tupe lea na tatou, tatou te vaai lelei atu lava e le o le lea, e le o le lea mai luga le fua, na e sisi, e tuu ifo pea i lalo. Ae la tau fai, e laga mai aisea? E palapala loto e eleelea mafaufau i le tamaitai Palemia. E o le mea e tatau ona o e siisii le tamaitai Palemia o lo latou itupa faatoa maua lea o se tamaitai Palemia ua tu mai se ata o se tamaitai i luga o le tupe. O le a le mea tou te popole ai fua i le setting o le template ma tou fai mai ai e faitau fia miliona e toe lolomi ai e toe fai ai se template. Tou te popole fua i lena mea. Tou te le faitau pe fia miliona, pe 100 miliona, ioe, e tele atu le tupe a Samoa e maua i le $60 lea pe a oo i ina. Ioe. Na o Samoa lea ua tupu ai le mea lea. E tatau ona fiafia. Faafetai. E ese mai le tupe Peretania na i ai le latou tupu tamaitai. Leaga o le talafaasolopito, o le milestone, o le record, o le matatia, o le a? O tausaga e 60, o le uluai Palemia ma le uluai tamaitai Palemia. So o mea na e fesili ai pe a fesili i le tupulaga o i luma, aisea le tamaloa lea ma lona afafine? Faamatala o le history. Ae a tuu ai nei la le ata Tuilaepa pei o le mea lea na tou fai mai sa tatau ona tuu ai le ata Tuilaepa. O le a le faamatalaga in the next 10, 15, 50 years ina ua matua iloga na pala ivi o tatou i le taimi lena. Faafefea la ona faamatala, le a le history e faamatala ai? Tou te iloa, e oo atu i le isi 50 tausaga, e le iloa, e le fesili se isi po o le a le history o a mea na fai Tuilaepa po o a ni mea, leai. E le, e matua lilo, a tatou tilotilo foi tatou i le development o Samoa. Toatele o tatou ua galo mea na fai foi e Mataafa i lona taimi. Galo. Galo foi e tatou mea na tu mai le isi. Peitai o le history, le tala faasolopito o matatia, e le mafai ona galo. A lea e pepese le tatou atunuu, o le a? O le tu toatasi o Samoa na saili i le a? I le toto masaa. E le galo mea na. Ioe. E le galo. E le e oo mai le oti o oe ma tatou tupulaga e fai e faamanatu pea. Manaia. Ioe. Mea na e tatau ona tatou manatua e le e oo mai lou soifua le oti, le maliu ma le oti ia i tatou, e le galo. Ae a tatou o nei la e tuu ai le, o le a le ituaiga faamatalaga tatou te faamatalaina ai Tuilaepa? Pe a fesili ae le isi 50, le isi 100 tausaga i le lumanai, leaga o le tupe lea. Tatou te tilotilo i ai i le worth o le tupe lea in the next 50 to 100 years. Tatou tilotilo lea i ai. Ioe. A fesili la le tupulaga, aisea, o ai lea fafine, o ai lea tinā, o ai le isi toeaina lea pito, le isi pito o le tupe? Ia o le faamatalaga lena. O le tamaloa lea i le isi pito, o le uluai Palemia lena o Samoa. History! Tatou te talanoa, ioe, i mea tetele. Ae a tuu i ai le ata o Tuilaepa, o ai lea tamaloa? Ia o le tamaloa lena e 23 tausaga. Ioe, e i ai lava mea sa na faia foi i lona vaitaimi, e le iloa e nisi. Tatou te oo atu i le isi 50 tausaga, i le isi 100 tausaga, matua le iloa e lena tupulaga. Ae peitai o le uluai tamaitai Palemia ma lona tama, le uluai Palemia, that's Samoan history. Yeah. E ala. E tau le sao e nā mea. E tatou te omai lava tatou te fai faamea o Tuilaepa na maualuga ai sa maualuga i le a? You tell me. Maualuga i le a? E galo i le isi 10 tausaga. E le i atoa le isi 10 tausaga, galo nimo mea ia. Tatou te feoti atu loa tatou i le tatou augatupulaga, e oo atu i le isi 100 tausaga, ua galo le feau tuutaliga i mea na fai. Peitai o le fai ma uluai Palemia tinā i le atunuu, e le galo. E oo lava i le isi 100, who was the very first lady Prime Minister of Samoa? Who was the very first one? Taoto. Talitonu mai lau tala lea fai atu. E oo i le isi 50 tausaga, leai nisi o toe manatua o a mea a Tuilaepa na fai mo Samoa. Ioe. E pau le mea e manatua, o le tamaloa foi lele na faiaina i le palota, a ua musu e faiaina. Ua musu e alu ese ma le faigamalo. Pau na mea e manatua. Ioe. E tou te talitonu i le tala lea ou te fai atu, tatou te oo loa i tala faasolopito, e tautala le $60 lea. E tautala le $60 lea. Ioe. O le telefoni Samoa e sau $60. Sau $60 e teu. Ioe. e tautala le $60 lea i le isi 100 tausaga o Samoa. E oo atu i le taimi lena, matua le iloa e nisi lena ulugatupulaga o ai Tuilaepa Sailele. O a na mea na fai? Ae vaai foi le history o Amerika, e pepese le augatupulaga o lenei atunuu from president to president, time and time, faitau, ioe, fai. Aisea? Ua leva ona faamaumauina tala faasolopito o Amerika. E pepese ai le augatupulaga. A oo foi ina fai sitiseni e i latou e fai sitiseni, e fai ma faleaoga e faamanatu, se tete e fia setete, o le se tete lona fia la lenei e i California. Se aumaiga se tali se isi o outou na le au sitiseni Amerika. Se tete 16. Amerika. E taua ina ou faamatala atu mea ia. Samoa ae le talitonu i lau tala lea e fai atu. E 100 ane tausaga o Samoa, leai ma se isi a o toe manatua o a mea na fai e Tuilaepa. Ae se i ane le $60 lea, faapea le augatupulaga, who is that woman? O ai lena tina? Lea ou te talanoa atu ia te oe i le 100 tausaga o muamua. A o ai le isi tamaloa nei i le isi itu o le $60? E ona faamatala, e toe fai ma fafagu i mafaufauga for our unborn generation. Ae a o ai le to manumanu na te toe faamatala mea ia na fai mai lea tou te fai mai nei, e oo atu i le taimi lena, ua leai uma lava togafalefia la e i le taulaga i Apia. Trust me i lau tala lea e fai atu ia oe. E oo ae le isi tausaga, ua sui atoa le taulaga o Apia. He mea lena e taua ai le tatou malamalama i natura o mea. E oo atu i le isi 100 tausaga, e le o foliga lena o Samoa i le tatou taimi lenei. Ae lala e loa ma le $60. Aua o le mea moni, e pei foi o lenei atunuu e teu, ae vaai ia Amerika, e seasea e vaai i ai i tagata e latou te faaaogaina le $2. Some people, they keep that $2 note. E fai ma souvenir. E sao au tatou tagata Amerika ia e faalogologo mai. E tele, e sea, you hardly see any $2 note i ni faatau. Toatele o tagata e te vaai loa i $2 note, e alu loa e teu. Ioe. Aisea? E i ai le taimi e sau ai se faasalalauga e saili le coin lea, saili le note lea. A e maua e fia selau afe, fia miliona, ituaiga mea faapena. Ioe. E le tau i ai mafaufau o tatou nei e fai mai i le $60. A ua matua tiga taliga o tagata i le tau faaleaga o lo o fai nei. E oo ane Samoa i le isi 100 tausaga, e te talitonu i lau tala lea e fai atu ia oe, e te matua ese lava foliga o le atunuu pe a fua foi i ai Samoa mai le 100 tausaga talu ai e oo mai i le tatou tupulaga, e le o le Samoa lea na tatou vaai ai mai le 100 tausaga talu ai. O le mea lena e tatau ona atamamai ai tatou. Solia mamao le vaai. Ioe. Vaai o o lau vaavaai i ai i le Kapeneta ma le latou fetuunaiga o le, o le, o le, o le $60 lea, vaai lea e popole ia le isi auvaega ia fai mai, how much money did they spend? Ioe. E set up ai le template. Template o mea foi ia e set ai masini ma mea uma faapena, o le kala, o ata. Ia, e le a le mea e popole ai fua tatou? 2 miliona, 4 miliona, 10 miliona, 100 miliona. Ioe. Na tou omai lea teuteu lumafale fai mai a na aumai, tou te iloa le tou tala lena. Tutusa lelei lava le tala lena ma le tala a isi o le ausoo ia na fai i le fafine Samaria. Ioe. O le a le tala? Se i faiga mai se isi le tala. Ua tala ia lea fai tagata ia. Ua maumau le fia miliona ua print ai ma fai ai ma set ai le template o le tupe lea. Ai ana aumai le tupe lena e ave i fea? Ua tutusa lelei lava ma le tala lea a le aualii ia na fai i le fafine Samaria, na ia tatae le fagu alapasa ma uu ai lona alii faaola. Fai mai le tala a le aualii, so le sugae, ua maumau lena fagu, ai ana aumai e faatau e maua ai ni tupe e tufa i le au matitiva. Fai mai e a le tala a le matai? So le tou te mau pea ma tagata matitiva. A o le mea ua faia e lenei fafine mo au, e isi se o koe mafai ona faia le mea. Kukusa lelei ia ma kala le aualii ia. Kukusa lea ma le kala Tuilaepa lea e fai. O le a le kala Tuilaepa? Ua fia maumau lena fia miliona ana aumai e fai. E teuteu lumafale le tala. E teuteu lumafale e a? E taumafai e faavalea tagata, ua alu valea le fia, 2, 4, 5, 100, 10 miliona, pe fia le faiga tupe, e le se feau lena au. Ou te saili ai pe fia se tupe na fai ai le template ma fai ai kopi ma lolomi ai le tupe lea. That is not my business at all. O le mea lelei ua faia e le Kapeneta mo Samoa ma ona tagata. And I'm pretty sure, e le i manao ai le Tamaitai Palemia. Ae se tou te vaai i le mafiafia o le loto leaga. Toe o e faitau le tala lea ua ou fai atu ai. O e faitau. Tatae e le fafine le fagu alapasa. O le uu sili, o le uu nato sili na manogi e faamemelo i ai le tagata Isaraelu. E faamemelo i ai tagata o lea foi ituaiga. Ae fai mai e a le fafine lea? Na tilotilo i le tala lea ua fai nei. Tutusa lelei lava ma le tala lea ua aumai ma le aualii ia. Fai mai e a? Ua maumau lena tupe tele na lolomi ai lena ata. Maumau a o lele e fia aai le atunuu. O fea o fia aai ai Samoa? O fia aai i fea Samoa? O la e mau le atunuu. A o le a le uiga o le tala? Leai lava se eseesega ma tala a le aualii ia na fai i le fafine. O le a le tala? Ana aumai lena fagu manogi e ave e faatau, ae aumai le tupe e tufa i e matitiva. Se i vaai mo le mea o le a? Mea o le fia lelei faavalevalea. Mea o le fia lelei faavalevalea, ae valea le tala. O le tala lelei lava lea e fai e tatou ia i latou ia, lea omai fai mai, ua 10 miliona, ua 8 miliona, ua fia miliona na tapena ai le template, copy, template setting, na lolomi ai le tupe lea. Ioe. Ae tou te talitonu i lau tala lea e fai atu. E moa mane atu le tupe a Samoa e maua i le $60 lea, nai lo le tupe na lolomi ai. ma le talafaasolopito maumaututu o Samoa, le $60 lea. Afai foi e leai se tupe e i ai i luga le ata o le Afioga ia Mataafa ma lona afine lea, e mou foi, e galo foi, e mou atu. E leai ni mea faamaumauina. Ioe. Le mea lena e ala ai ona challenge e le tupulaga fou i le vaitaimi nei ia le a, tala tuutaliga a lo tatou atunuu, le history o le tatou atunuu. Toatele le au fou ia mai nei, ua latou challenge ina, why? E leai ni mea tusitusi ia. Tatou te talitonuina mea tuutaliga. E oo lava ia Isaraelu, ua tele lana tamaoaiga o lona talafaasolopito tusitusia. Tasi la ia mea. O le $60 la lea, le isi lea tala tusitusia mautinoa ma le faamaoni i le isi 100 tausaga o Samoa. Am I right? E sao lau tuualalo lea e fai atu. A lena. Nei le faleaoga mai o le aualii ia e le aulokoleaga ia mai nei ma fai mai ia. Ioe. O le o lelei e fai ni, fai, a o faasalalau, fai ni faasalalauga ioe, ia maua se faleaoga o le au faafogafoga. Faamatala atu, fesoasoani mai tagata i le vaivai ma le valea, ae le o le omai fai ituaiga, ioe. O lau lava tautua ma lau auaunaga mo oe, ia maua se faleaoga faatasi ma tatou uma. Ou te aoga mai ia te oe, ia, ou te asamo atu foi ia te oe. A o le a foi se mea ou te, ou te faasoa atu ai, ia o lena. O le tatou atoponapona fevailiai. Ou te aisi atu i ina, ia, e te matau mai foi i se mea ou te talanoa atu ai. Ioe. A ou toe faalogologo la i le aualii ia, lena. So ia e leai eseesega o outou ma le au soo valea ia na o e fai i le fafine, ua maumau le uu manogi, a na ave e faatau, na o le tau ai o le tala lena, ia na nonofo loa laia. Ioe. No, e omai faavalea le faalogo a le atunuu. E omai faavalea le faalogo a Samoa. Ae le mafaufau lelei pu o ulu. O le a le vaai a outou i le isi 100 tausaga? E mafai e le isi 100 tausaga ona faamatala mea na fai e Tuilaepa pe afai ua leai, leai ni faletetele la i Apia i le taimi lena. O a isi mea e toe fai faamaoni ai Tuilaepa lea? Pe afai tou te omai, tou te mananao e omai e tuu le ata o Tuilaepa i le $60 lea. A faamatala atu la, e fesili le 100 tausaga. I'm talking about 100 years from now. Ou te le o talanoa i se 10 tausaga. E oo atu i le 100 tausaga, so le, ua leva ona paki ilo. Leai ma ni ivi o kākou o kokoe. Matua le, matua iloga na paki ilo o le laueleele iā oe ma au. Ae a fesili la le generation i lena vaitaimi, o a mea a Tuilaepa na fai? O ai le tagata na igoa ia Tuilaepa? Ua ala ai ona tuu i luga o le tupe. O ai? Fai atu, se malo foi lele, e i ai fale kioaka foi lele na fai. Ae o atu i le taulaga i Apia, ua le o toe i ai uma ma ni fale na. I'm talking about 100 years from now. Ua sui atoa le taulaga. Leai ma ni vaa. Ua ese foi ia ituaiga vaalele i lena vaitaimi, who knows? Ae mautinoa le $60 lea, e oo atu i le 100 tausaga, 200 tausaga, toatele o lo o teu ai faletupe, e teu i faletupe i fafo mai o Samoa, le $60 lea. Na avatu lea faapea le tupulaga, o ai lena fafine? O ai lena tinā? O le tinā lea, o lona tamā le tamaloa, taumafai lea e fuli le tupe. O le tinā lea, o lona tamā lea i le isi pito lea. O ai lona tamā? O le uluai Palemia lea o Samoa mai le 200 tausaga talu ai. O ai le igoa? A lena i luga o le pepa. A o ai la le, o lona afafine le teine lea? O le teine lea, o le uluai Palemia tamaitai lea o Samoa. Ua ala. Na manino maua, fai le mea aoga na e maua. Ae a tatou atu nei fesili atu Tuilaepa faamatala atu mea na fai Tuilaepa, ua leai atoa ni mea i Apia, ua sui atoa foliga o Apia. Am I right? Ia o lena. Faleaoga tele na mo tatou. E tapuni ai foi gutu o le aualii i taufaaleaga ia e taufaaleaga mai. Tatou te talanoa loa i mea ia. Tatou te talanoa, ioe. E le iloa po o a foliga o Samoa i le isi 200 tausaga. Ioe. Fai mai tala a le aualii ia na fai i le fafine. Ae vaai foi la i ai, sau le tala a Mataio, ioe, liligi. Sau le tala a Luka, na tatae, tatae le fagu. Eseese uma lava molimau a le aualii ia. A o le fafine o le Evagelia na molimau i le tatae. Te mataulia foi a e tataea le fagu i luga o le tagata, e i ai le mea e mafai ona pau ai le tini fagu lavea ai le ulu. A o le tatae, o le faailoga o le a? O le lē toe i ai o se mea e totoe i totonu o le fagu. Give it all. Ave uma. Manatua foi ae tago e liligi, e liligi e i ai lava le taimi e toe le fagu e totoe lava le mea i lalo o le muli o le fagu. Ae fai mai le molimau, ua tatae e le fafine le fagu. O le faamoemoe na tatae ai, ia aua, aua lava ne i toe i ai se suauu manogi e totoe i le mulifagu. O le faailoga o le ave uma. Samoa e faapena lagona. Faafetai i le Kapeneta ma le tofa ua ae. Faafetai. Ioe. Aisea? E mau i totonu o fale. A le mau i Samoa, e maua, manatua lea na o atu tagata o atunuu e molimauina le mea, lea na o ma luga tai $60. E teu i totonu o nofoaga mau o history o Samoa le mea lea. A le maua i Samoa, e maua atu i atunuu i fafo nei. E maua atu le template o le mea na lolomi ai le tupe. In the next 200, 100 years, 500 years. Vaai la le taua o le mea. Tā le tatou pese lea. Foi mai. Faaauau tele ia o mataupu ia ou te fia talanoa ai. Ioe, i le afiafi nei. Sui faafofoga. Le masina ua Tusifa, Suluia o te foliga, a o tuvala upele i ona tufaga, pei o se manu iti i ofaga, e mana'o le mafanafana, le alofa e ua sautia ia la. Male fua maia o e le mananea, ua sua malie lou matagofie. Momo o ai le loto o oe o le olo, le alofa e ia tasa o loto. Oe la upele le so the rende ua tusi ai o le ni pese o O se laau fou oe i lo'u ola mai le laufanua o Lepanona. Le alofa ua avatu malo nei fatu le alofa e sanati ai manu. Le au malanga i le fanua o te fia se i le napua o sauali e tofa faapea ua mutia lo'u nei ala ua toali o le masina ua faitau ai o masaniga le alofa e ua mafua ai ona oulia. Le o tau musumusu tau mate ni upu tau tugai ua moli mau ai o fetu mo e asa mamao foi le vapeau masina lea ua faalau. Oe lau pele le soverende ua tusi ai o lenei pese o se laau fou oe i lo'u ola mai le laufanua o Lepanona. Le alofa ua avatu malo nei fatu le alofa e sanati ai manu. Oe lau pele le soverende ua tusi ai o lenei pese o se laau fou oe i lo'u ola mai le laufanua o Lepanona. Le alofa ua avatu malo nei fatu le alofa e sanati ai manu. Le alofa e sanati ai manu. Siufofoga matagofie ia o le Kaupue Samoa, le alii o Sam Tiukun, ia ma se tasi o ana pese pei ona outou faafofoga mai ai. Tele lava ia comments ia ou te vaavaai atu i ai, ia lea foi e sau ai i i ma si au uo lea o lea e lafi mai lona suafa lea o the prophet from Zion. Ou te vaai atu tele Nafanua Lealaiauloto, malo soifua, ioe, ma le auaunaga saolele le saunoaga, ua alagatatau lava le ata o le tamaitai o le Sao Faapito Honourable Fiame Naomi mo le tatou $60 o le uluai tamaitai Palemia o Samoa, e faapea foi le ata o si ona tuaa o le uluai Palemia o Samoa. Malo i le tofa mamao i le Kapeneta mo fuafuaga lelei, ia faasilisiliina ai pea le viiga i le Atua, faamanuia le Atua i le atoaga o le tatou 61 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi, faapea foi ia le tatou 61 tausaga ua tatou aulia i le tatou Malo Tutoatasi, viia le Alii. Maumau tatou taimi ia, ia lena. Ia, pei o lea tatou te talanoa faalemafaufau ma le taua o mea e tulai mai. E i ai isi mea lea ou te fia talanoa i ai na sau ia se tasi foi o uo na alu e usufono i Malua, lau lea taua, sau ai la ma le ma si mea lea e faatupu mafaufau, na o ae i le ofisa o le tatou Police Department, po o se kilia na saini po o a ni mea faatoa na iloa ai, o leoleo o le tatou atunuu, e le i lalo o le mea foi lele o le sailia o le drug test. Manatua foi o i inei ia pei o le mea sa ou faigaluega ai au ia, po o le a le mea e tupu ia te oe pe te sao pe sese i totonu o le galuega, e send lava oe e fai lau drug test. Po o le a foi pe te alu na e alu e te vacation po o le 2 vaiaso, 3 vaiaso, o isi galuega e te toe foi atu lava e fai lau drug test. A ua ou te'i i le sau o le tagata na ou fai atu sao lava i ai, sole, ou te le fia talanoa i ni mea le mautinoa. A o lea la ou te avatu ai, ou te, ae na ona avatu lava e faataoto atu i ou autafa, tatou te, a ou te manatu, a o faafogafoga mai i ai lo tatou atunuu, se i toe silasila ane lava i le mea lea, aemaise lava ia le tatou vasega o lo o vaaia le Ofisa o Leoleo o le tatou atunuu. Afai e moni ma faamaoni, e tatau la ona vaavaai i ai le Afioga i le Minisita, ia o i latou uma o lo o faauluulu i ai lea, ioe. Afai o lea pei ua amatamea atu ai lau tautua i inei, ia, e lelei lava ona o tatou, ou te le o fai atu ua moni pe tonu, ae ina ua pai mai i le tatou, leaga na umi lava o ma talanoa, fesili faafia, o se tagata foi e le o se tagata, o le tagata e talitonuina ia lana talanoa i tulaga faapea. O le mea lea, a faapea e tulaga e sao se tulaga o i ai, o lo o i ai ni faiga faapea i totonu o le tatou Ofisa o Leoleo o le tatou atunuu, e le faia e leoleo ia, e malu le Malo le tulaga lea o le faatinoina o le drug test, ae e lelei la ona tatou toe tilotilo i ai. Ioe, mo sina vaega lea o lau auaunaga mo oe, e lelei lava le tatou mataitu i mea uma ia, ina ia mafai ona le oo i ai le tatou. Se uo lea prophet from Zion, ma ou te le faasagatonua oe, na iloa. I mea na e te talanoa mai i mea tau Tusi Paia, vaivai au uso. E matamata nonofo mai, fai mai sina au faleaoga i i, ia ona e iloa ai lea o le mea lea ou te taumafai atu ai. A ta te talanoa loa i le mea na e te talanoa mai ai e tau o le eternal life, ia, e sili ai le tuuasia au mea na i ina e te, ioe, e fai si papau tele, faamolemole. Papau tele le mea na e te taumafai e aumai. Ia, a o le tulaga la o le, e i ai le upu lea e, e ui ina gase toa, ae ola pea pule. E ui ina gase toa, ae ola pea pule. E tuli le lau a manu, ae mataitu le faamuli o atu. O upu ia ou te fai atu, o upu ia na talanoa i ai le Ao Mamalu o le tatou Malo i lana faamalosiau i le faailogaina o le 61 tausaga o le tatou atunuu. E ui ina gase toa, ae ola pea pule. E ui ina gase toa, ae ola pea pule. E tuli le lauamanu, ae mataitu le faamuli o atu. O le gagana e fai i le gataifale, ioe, e masani ai le au tautai o le atunuu. E ui ina gase toa, ae ola pea pule. O le faamanatu a le Ao Mamalu o le Malo i tupulaga fai mai ma tupulaga e le i fananau mai o le tatou atunuu. Manaia ia, ua ou faalogologo ma ou faalogologo ma ou faalogologo pea i le lauga matagofie ma le malelega a le Ao Mamalu o le Malo o le tatou atunuu. Aua ne i faapasia i lau faalogo. Aua ne i, aua ne i faapasia i lau faafofoga. Ae tuu i ai le taliga, ona o tatou iloa lea lea. Le mea tonu lava lea na ou talanoa atu ai nei mo le a? O le tatou oo i le isi 100, le isi 200 tausaga, e faapefea ona o tatou faamatala le taimi nei. Ioe. Ia, le uiga lena o le tala sia. E ui na gase toa, ae manatua pea pule. O le upu e monoti i taliga o tupulaga Samoa. E ave i fofoga o le aumatutua ma so o se Samoa. O le upu e pasi atu e le aumatutua i o latou alo ma fanau, aua ne i galo si mea sia. O le a le mea aua ne i galo? Aua ne i galo Samoa le atunuu pele. Aua nei la ne i galo. Tatou tilotilo loa lea i tua from the day one. O ai, o ai o tatou na i ai i le taimi muamua o le uluai Samoa? Lea tonu lava lea ou te talanoa atu ai le fia selau tausaga, leai ma se isi o tatou o toe manatua le taimi o Toga. Tatou te le o malamalama i foliga o Samoa i le taimi o Toga i totonu o Samoa. 300 tausaga. Ioe. O le history, o le tala faasolopito o Samoa. O ai se isi o tatou o toe manatua? O le history tutaliga. O le tala e pasi mai lea tupulaga, ma lea tupulaga, ma lea tupulaga, seia oo mai i le tatou tupulaga. A lea la ua faamanatu e le Ao Mamalu o le Malo, aua ne i galo. E aua ne i galo faafefea? So lea e sese le tala. If you really think about it, e faavalevalea le tala. Ioe. O ai se o le a manatua pea mea i le isi 100 tausaga ua tatou feoti? A o le galuega la lena a le $60 lea. Ioe. O le galuega lena a le $60 lea. E pasi le history o Samoa. Ioe. E ui na gase toa, ae ola pea pule. O le tatou feau lea, e ave i a tatou fanau. Tatou feoti tatou, feola e tatou fanau, pasi i a latou fanau. Se u faitau atu lava si au osi. Malietoa is the only name on the seat of head of state, according to God. Why is Malietoa Moli not there? Because Malietoa Tuilaepa and Malietoa Laupepa are not descendants of Malietoa Savea from Faleula. Ia, si o tatou faalogologo lea mo le tagata faafiapoto. Tatou faalogologo lelei ai mo le tagata faafiapoto. Ioe. Ae matua le iloa se mea. Talanoa mai foi le eternal life. Ia lea ua ou talanoa atu ia te oe. Si kanga faamatala mai le eternal life nga ki. Anyways, e le maumau atua lou mafaufau ia te oe. Ia, Afai na e faalogologo ma e faafogafoga lelei Samoa i le, i le, i le malilega a le Ao Mamalu o le Malo, ona o tatou iloa lea lea, o le sao lea a le Ao o le Malo i le taimi lenei mo le tupulaga o Samoa i le manaia ia o nai upu ia na ou faitauina atu nei. Pau lava ia na upu na ou aumaia o lana malelega atoa. Le gata ina faamalosiau ai ia Samoa potopoto na i ai lea ananafi, a o lana faamalosiau foi lea i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. Leaga o ona tiute ia ma faiva, o ia o le tamā o le atunuu, o lana malelega e malu ai Samoa. Ioe. Momoli le faafetai tele. Faafetai tele i le malelega matagofie a le Tama Tauaana. Ioe. Le Afioga i le Tuiaana, Tuiaana, Afioga i le Tuimalealiifano Sualauvi le Lua. O le feau tasi lea a feau taua le a faapea o i ai le tupulaga atamamai o le atunuu latou te taofiofi, tasi lea feau taua o le aso ananafi. Ioe. O le faamanatu mai e le Tama a Aiga, e sau foi ona taimi e gase ai lona tino. E gase i fea? E gase atu i le palapala. E uma atu, e mou atu. Ioe. Ae manatua pea pule. Toe gase atu loa, tatou te faitauina tasi lea pule o Samoa. Ioe. O ona tiute ma ona faiva tasi e i ai mea manatua ai foi lea taitai. Aisea? O le tagata na lua fesasi lana faatatau i le taimi o le va tau o vaega e lua. Ioe. A o i la iloa ai mo le tagata e lava le fetuunai ma le poto. O le atamai faale-Atua, aisea? A saga mulimuli ai ia Tuilaepa ma ana faiga taufaaleaga, a le, leaga o le tagata aoaoina, o le loia. Ioe. Tasi lea tagata a oo ina tatou o i ai e toe e vavane lelei ma toe fesili totoa i ai i taimi na matuā fetotoai ai faigamalo i vaega e lua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le HRPP, e gagana mai le Tama Aiga lea. E i ai le taimi e faagaganaina ai, ma e lata mai lava o ana malelega, tasi le ana malelega tatou te matauina ai, lea lava e tuutuu lemu mai. Ioe, e gagana atoa mai ae le i aveesea le ola. Talitonu lau tala lea e fai atu ia te outou. Ioe. E au lava ina faamatala uma mai e le Ao Mamalu o le Malo le taumafai o le tagata lea, ia saili lava se avanoa e dissolve ai le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Le taumafai o le tagata lea e faaaoga le Ao Mamalu o le tatou Malo, e faaaoga lona tofi ao o le Malo. E te manatua e i ai lava le taimi e alu loa le tala a le toeaina fai mai, o le mea lea na manao ai le alii o Laauli. Manao Laauli e faaaoga lou power faa... Same thing here. O lona uiga, o le ituaiga tagata lava lea. O lana gagana ia Laauli, lea e faamatala i i. Taumafai i le ao o le Malo e faaaoga le power o le ao o le Malo e manumaloina ai lona manao. A lea e gagana i le mea lea. A lea e gagana i le mea lea. A lea e faalogologo uma lava outou na e faafofoga mai. E alu alu fai mai, ia, le mea lea a le Minisita lea na fai, na ala ai ona ou aveesea ma, e manao Laauli e faaaoga lou tofi, lou power faa-Palemia ina ia lagolago ai ia. Leai ma se eseesega ma le mea lea. Taumafai le tamaloa e faaaoga le power faaao o le Malo ia matua tautau ai fagu o le faatuatua i le itu i le Atua Samoa. Fia na liliu le tofa, ia ma liliu le tofa, ma toe aumai malelega, sui faafia malelega a le Ao o le Malo. Ua a nei? Toe fetuutuunai, toe fetuutuunai muniao i le mafaufau atamai o le Tama a Aiga ma ona iloa ai, sole, e le level la Ulu Tuilaepa. O ia o le tupu, o le Tama a Aiga. Tuilaepa, e le fesootai. A lea o le a taumafai atu lalo e mimilo luga. Ioe. O le a le mea ua tupu? Ua toe fetuunai faale-Atua le Tama a Aiga ma ia iloa ai e sese le mea lea ua agai i ai. O lea la ua sao i le taimi nei. Lea ua sao i le taimi nei. Ia. Vaai foi lea ia, lea la ua fai atua le tala a lau tama si au uo lea o the prophet from Zion. Faalogo foi lea i le tala lea e fai mai ia te au. See faafetai, we share, so be cool. I am a lot wiser than you. Toe nofo ai ia ma toe tau mai na ia. Ah. Ioe. Toe nofo ai. Ae fai lea ou te le amanaia. Ou te le amanaia. Aisea? Ou te le amanaia le vale. Just ignore the fool. Ia lena. Tatou vaavaai totoa i ai i le ao o le Malo aoaoina lelei. Fiu Tuilaepa e faavalea le tamaloa fai mai, tou te iloa, o le loia. But if you really put them like this, Tama a Aiga, Tuimalealiifano, e fiafia ia Tuimalealiifano, ae ita ia Tupua. Lea, tuufaatasi ai i i. Na e tago loa lea fai lau faamasinoga. Ae, Tama a Aiga, Tama a Aiga. Tupua, Tuimalealiifano. Head of State, Head of State. Ae o le a la le mea e ita ai ia Tupua, ae fiafia ia Tuimalealiifano? A, fai mai lau faamasinoga. A, fai o le, o le a la le mea lea na fiafia i le isi ao o le Malo, ae le fiafia i le isi ao o le Malo? E tele lava mea e fai agai i ai a tatou faaiuga. Ioe. E tele lava mea e agai i ai a tatou faaiuga. Lea pei o le a toe agai i tua i le a fuafua mai. Ioe. O le a le mea e ita ai ia Tupua? And yet o Tupua, the same level. Tama a Aiga, Tama a Aiga. Sa head of state, head of state. What's the difference between these two? According to this man. Ia, ne tele lou taimi ou te nofo i i le mea lena. Ae na ona ou, na ona ou talanoa atu lava faapea, na fai lea i ai o lau filifiliga. Na afua mai lau talanoa i le malelega a le Ao o le Malo na uma atu nei. Outou tama fanau o Samoa, aua, aua ne i galo pule e ui ina ua maliliu atu i latou o nonofo ma tala faasolopito o lo tatou atunuu. Tatou foi nei nonofo i fafo, tatou, e ui lava ina tatou nonofo i fafo ma lelei ai outou aiga, ioe, ma sapi ai outou aiga, e le mafai lava ona aveesea le nofo ma toe vaavaai i le atunuu. Ou te le faaaogaina le upu foi lele o le susue le faamalama ma vaai i Samoa. Ae vaai, tasi lena mea manaia i le vaai. O le upu a le tama Eperu, o le pese a le tama Eperu, o le a? Ua tautau a matou kitara i luga o auvai ma matou te susue le faamalama ma matamata atu ma vaai atu i pa o Ierusalema. Aisea? Aisea ua tagi ai faapea le tama Eperu? Ua le i ai ea le Atua faatasi ma latou i le mea o lo o faatafea ai? Aua o le uiga lena o le mea lea. Aisea? O le tama Eperu, e ui ia ina faatafea, a o lona mafaufau, o lona loto, o lona ola, e i totonu o Siona. Ia, lau tama la lea, lea e sau i i fai mai lona, po o malamalama ai la i mea ia o le a ou talanoa atu ai. Lea o le a outou o nei, ua ave outou i le Atua talu lo outou faalogogata, faaaoga e le Atua outou ia Nepukanesa, e ave outou. Yes, God used Nebuchadnezzar. Alu saili. Na o le i o fai mai ua kaukau kikala ma ka susue faamalama ma koe kilokilo. Aisea? O mafaufauga o tagata nei, na o Siona, na o i le malumalu ma pa o Ierusalema, pau lea o nofoaga latou te maua ai le Atua. E afua isi vai mea na. E galo ia i latou, e ui ana faatafea i o, God was there with them. Na faatafea faatasi ia ma le Atua i o. Ae toe susue loa le faamalamalama tilotilo, e na o oe Siona. Faapena uma tatou Samoa. Mea na seasea ou faaaogaina ai le sivaisua na. Ioe. Tele ia, tele ia mataupu silisili o ia mea. E tele ina tatou faaaogaina. O le a? Tatou te o tatou o fai mai, susue le faamalama ma vaai i Samoa. O ai e au sana vaai i Samoa? Vaai faale-Tusi Paia, vaai faale-mafaufau lena. A le tama Eperu. Aisea? E galo ia te ia, o la e tafea faatasi ai ma le Atua. Babilonia. E le o tuulafoaia e le Atua. E ui ai na faatafea, faapena uma taua. Tatou le ua o ese mai ma le tatou atunuu, ioe, we are all diaspora. We are all diaspora. E le i faapea na tafea na tatou o ese mai ia, tatou te saili manuia e. A o le uiga na o Isaraelu. So o se Isaraelu a e taase i le lalolagi, fai mai le faamoemoe o tagata nei, o lo latou tamaoaiga saili i le lalolagi, e toe foi lava i, i totonu pa o Ierusalema. Ia, e tau agai pea lau talanoa i mea o lo o tulai mai ma uiga o lo o le nofo lelei ai le tatou atunuu. Po o a ituaiga fevesiaiga tatou te vevesi ai, po o a mea tatou te vevesi ai ma fai mai ua a ma a, ae mau lava le uu a le Atua i lana Samoa. Leaga foi o le Atua na te le i faia se atunuu ia goto ifo i le, ioe. Mea na e i ai le tala foi lele, le taunapai ai Tuilaepa i le taimi foi o tulai mai e fai ma taitai o le Malo. E alu loa fai mai Tuilaepa, o au o le taitai na totofi e le Atua. Aisea? Fai mai e o taitai uma e mai le Atua. Ae ina ua pau la, ua le mai le Atua. Fesili tele lena. Ina ua pau le palota, ua sese i ina le Tusi Paia. Ua uma foi si ona taimi. Ioe. Ua seetia i le malosi o le power na ia te ia. Ua na, pei ua na fai, ua fua, o le umi na i ai ia le tamaloa lea i totonu o le, na ia umi ai le power, ua na fua aoina ai le atunuu o Samoa. Ua leai lava se isi Samoa e toe i luga atu o ia, ua ia te ia le power silisili ese. Lea ua manaia le talanoa mai a Laauli i le mea lea na uma atu nei o le le la polokalame lea na uma atu nei le lea sa tau ese lou mafaufau. Sa tau ese lou mafaufau i le 10 i le miliona, i le miliona foi lele. Ae peitai, ua faafiafiaina lava au ina ua aumai le tala, ona o le tala faaletupe ai ia faaletausaga, from June 2022 to June, lea ua tatou i ai Iuni, ua uma le tala o le tupe faaletausaga. O Iuni ia Iuni. O lou mafaufau la i ai, sole, o le a faafefea nei la itumalo ia e le i taitai maua le latou miliona. A ua ou faafetai lava la. E faamaoni pea e tulei a latou taiala ua uma ona ave i ai, ia atoa atu pea le latou, lea la ou talanoa i ai, pe a uma le tatou pese lea, vaea tatou foi i se pese ona faaauau lea o lau talanoa i mataupu ia. Taua ia o mataupu lea la ou talatalanoa atu ia te oe Samoa i lenei afiafi. Ae usi mai lau faafofoga, se tatou pese. All your wish, all of the lies, your grave, stay in my heart, stay in my mind for all of time. Bridges burn, but I've seen the worst, and I'm sure I'll be alright. I'm doing just fine, only for a time. Where do I go from here? No, I'm lonely, but have no fear. 'Cause I'll be seeing you, seeing you, wherever I go. And I'll be with you, be with you, wherever I go. Gone, but your love is all I have left. I'll stand tall, stay in my arms, or stay in the dark, 'cause you look for me. Maybe I'm bound to break out, wanting more. I can't resist. Manaia pese. Siufaga matagofie ia o si alii Toga Samoa, le alii o I Am, ia po Iam Tongi, 18 years old, with one of his songs called I'll Be Seeing You. Le igoa na pese. A faapea tatou te faalogologo manino ma le totoa, talu ai o le natura faale-tagata soifua, e le mafai ona tatou o faatasi uma i se mea se tasi. Ioe, e i ai lava tagata a faapea o le majority e o i le itu agavale, e le o uma, e tatau lava ona i ai nisi e o i le itu taumatau. Natura lena, faale-tagata soifua. Lea foi la ua tatou iloa i le taimi lenei, lea ua iloa e le toatele o Samoa, ua manuia itumalo i le poloketi lea, $1 miliona. A o le tala fiafia lea ua faalogologo i ai Samoa, e le uma i i, a faapea e uma nei le Tala o le Tupe, ia outou usitaia pea le taiala, e faaauau pea a outou miliona ina ia maua from last year, i le tausaga faaletupe, leaga o lea ua tatou i Iuni ua uma. A o lea lava ua put aside, ioe, i le isi, ua put aside, lea ua taatia le $3 miliona for the next year. O ka o ka e se tala a manaia. O lou manatu na i ai, e uma loa le tausaga e le i uma ona provide atu mea moomia, uma. Ae ou te faafetai i le Atua, sole, o fea o le lalolagi nei tatou te omai ai ma ni mea faapea? O fea? Ah. O fea o le lalolagi nei tatou te omai ma nei ituaiga, aua e i ai mea faapena i inei, e uma loa pe e le mafai ona roll over le tupe. E tele mea faapena i inei i le atunuu nei, e uma loa le taimi, uma. E uma loa le taimi faatulagaina, full stop. Koe, ioe, koe, pe a uma ae la e pe na o le 1500 lea i i ae uma le tausaga, uma i ina, pau lea o le tupe e maua nei. A o le agaga faafetai lea i le Atua. O le a? E roll over. E faaauau le tupe lea seia uma, a o lea lava ua taoto mai le miliona mo le isi tausaga faaletupe. E le manaia lena tala i lau faalogo sole. E a sau faafofoga alii? E le a se tatou, le a se tatou, e le faamalie loto lea ituaiga tala. To be honest with you, o lou mafaufauga lena na i ai. And I hope, ia aua ne i, a faafetai lava la, lea ua sao lava le, a. O lou mafaufauga lea na i ai. O le a? Ta fia ola ai mo le le usitai, le le faalogo i le taiala na avatu, lea o le a uma, se omai e kope le tou, lea o le a uma le tausaga, lea o le a uma le tausaga faaletupe. Aisea mea na kopekope ai faapea si ou tamai mafaufau? O lou manatu lena e pei e tau faa-Amerika lou mafaufau, o le tele o mea Amerika e faapena. Tele o mea e leai se roll over, e uma loa le taimi, uma. A o le tala, sole, that's a good news. O le good news le mea. O le tala lelei le mea. O le tala manaia i le faalogo. E tasi lava le mea e vaai ai, faataunuu. Atoa loa i ina le gospel. Atoa loa i ina le tala lelei. O le a? Ina ua faataunuu. Tulou. Ioe. Ou te le iloa pe na tutusa tatou mafaufau pe leai. A, a lea la ua tatou manino. Sole. O ka o ka e sole se manaia. O ka o ka e. Samoa e. O fea la isi mea la tou o nei tou te feita i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo o lo o tulai mai, lele ua taatia i autafa le isi miliona e tuli ai le isi tausaga. A o lea lava e maua le avanoa tou te o e usitaia ma aua le fia popoto ae o e fai mulimuli le taiala ua uma ona avatu. E faaauau pea, e roll over le mea e le i mafai ona maua, e faaauau ona maua i le isi tausaga, a o lea lava ua taoto le isi miliona. What a good news. Ah. Na. Ae pei ona ou fai atu le atunuu e, o le toatele o tagata ia e tetee i le miliona ia, o tagata, isi tagata ia e nonofo i fafo. Ioe, toatele o isi tagata la e i totonu lava o Samoa. Lea la e omai, ioe, e omai tapu mai gutu i luga o le tatou polokalame, a la e manuia ai latou aiga. O le, that's the worst case i lau tilotilo. E omai soona pu mai gutu i luga o le tatou tulou. Ia pe ou te le faatulou foi leaga o lea ou te avatu lava le gagana sao tatou te talanoa ai. Ioe. Omai lava soona le mafaufau mai gutu i luga o upega tafailagi, a o lea e matamata le lalolagi. Soona tafai mai aumai tala le anoano i le Tamaitai Palemia. Ioe. Ua le tau faalelei le igoa o Laauli ae aumai, sole, ae. Ae vaai la outou, o outou ia e sili ona le mafaufau mai outou gutu i luga i i, a o le la e manuia ai outou aiga. Poloketi lea. Le a le mea e te le alu ai e aoai faalelei lou gutu ma soia le faia mai tou polokalame le mafaufau faapea? Ae o e vaai po o a, ia, o itumalo o isi vaega ia e fai mai leitio ia, tasi lena itumalo la ua lata ina uma le miliona. Vaimauga numera 2, Vaimauga numera 1, ioe. A la ua manuia uma ai na vaega o... Manuia ai tou aiga la e faamuli mai Samoa. Ae la saga le mafaufau lava faapea i. O le manatu ea o tatou a fia masae lava masae. Sole. Lena, fai fuafua, fai tatau, fai, fai ma le, ioe, fai ma le, ma le, ma le aoaoina lelei tala. E leai ma se mea o le a tatou talanoa ai fua i mea o itu tino o tane ma itu tino fafine. E matua le relevant lava ma mataupu tou te talanoa ai. Ae ala ona outou talanoa i mea ia, tou te faapea lava outou e faapena. Leai, e nofo mamalu le Tamaitai Palemia. Ioe. O le Princess of Samoa. Toeitiiti lava pei o, ioe, manatua foi le tuafafine o le Malietoa Tanumafili le lua o le tamaitai, le Tooa Salamasina. Na fai ma tinā o le Kolisi Papauta, fai ma tinā o le Mafutaga Aoao a Tinā i isi taimi. Na maliu a, maliu le nofo mamalu. Ae tou omai vanevane mai mea, le a le mea tou te le omai tou te aooga lelei faamatalaina o mea ia. Mau mai lelei ia te au se i ou fai atua ni aoga o mea o le same sex marriage ma mea faapena. O lea ou te nofo i le atunuu e aoaoina lelei ai tatou i tulaga faapena. Ae foi la sau lau tama lea foi sau ia, lea la fai atu le tala. E fai mai le tala, God is still speaking. O lo o talanoa mai pea le Atua mai lava i le fia selau afe miliona tausaga talu ai e oo lava i le taimi nei. God is still speaking. Ia, e lau tama lea o sau i e fai faale-Atua sana aoga. E le tuua e tatou se full stop. i galuega a le Atua. That's why tatou te si le koma, o le koma. E le tuua e se tagata ola se full stop i le galuega foafoa a le Atua. We put comma, meaning God is still speaking. Manino la. E a lena. So o a mea e aoaoina ai tatou daily. E oo atu foi i lea vaiaso, ua ese foi le mea sau. Ae a, tatou te aooga pea, lava pea, lava pea, seia oo lava ina, seia oo lava ina fuli ifo tatou i le lua. A o a foi isi faleaoga tatou te o i ai, ua uma ona iu mai tatou i aoga, tatou te aooga i le natura o mea o le foafoaga. Ia ua ala ia. Ua ala ia. E a? E sao pe sese? E a lena. Ana ua tuu, ou te tau le fiafia le fiafia i le mea lea. Ah. Ou te tau le fiafia, ae ou te tau loa lou mafaufau i le faleaoga lea e aoga ai tatou le mea o le natura o mea. Ia ona ou loa, aisea? Leaga tatou te fiu lava e aoao le mea o le tagata e leaga le loto. Pau lava le mea e malie le loto o le tagata lea, seia toe pai mai le latou vaega e taitai le Malo. E sao au? E pau lava lea o le ituaiga, pau lava lea o le taimi e uma ai ona eleelea le loto ma, ma filemu ai ia, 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 ia tagata nei. Seiloga e toe tu mai le tagata ua latou lagolagoina, a o lea e fai atu le tatou polokalame, sorry lava se mea a tatou. Ioe. E le toe pai mai. Ia o fea mea pai mai, o a ni mea tou te fai mai, o a ni mea, o fia ni mea lelei ua faia e le faigamalo lea ua tulai mai i si nei atu uitiuitia se taimi na faatino uma ai nei mea. Ah, lea ua toe aumai le tala fiafia, o le a le tala fiafia? O ane laia, o ane e fai ma faaauau le tou poloketi lea. Aumai, faamaoni, aumai a outou paperworks, aumai tou documents lea e moomia atu, ma avatu a outou tupe. A o lea ua uma ona taatia le isi miliona, auoka uoka e. E oo ia Amerika e le mafai, e le i pai i ai se mafaufau o Amerika i se ituaiga poloketi faapea sole. Only in Samunda. Only in Samoa. Ae o le tala moni lava le fai atu, a oo nei ina uma le 5 tausaga lenei, ae toe tulai mai le isi 5 tausaga, miliona, miliona, miliona. Oka oka e se manaia o le Tala o le Tupe lea na uma atu nei. A, oka le matagofie. 10% o le a siitia ai ia le, le principal levels. 5% siitia ai le vaega o CEOs, le au vaega komumumu ale ma le 3% o le lautelega o tagata faigaluega o le Malo o Samoa. Ea. Another good news pea. Ea. A o lea foi ua avatu, pasia e le Kapeneta, toe a o le toe lauliliuina e le Palemene ma pasia, ma taufetuli mai loa e tufi taufao manuia. A o lea foi ua alalaga, na pepese nei fai mai leaga e le totogi. Lea foi ua avatu le Tala o le Tupe o le a sii le 10%, a o lea foi ua felelei mai luga faamatalaga fai mai, and then when? O afea e tupu ai? Se i faauta outou i ai. Mea o le tagata ua eleelea faasolo atoa mafaufau. Lea foi ua avatu le Tala o le Tupe, ua agiagia i luga le sii. 10%, 5%, 3%. Oka oka e sole. A lea foi ua ka faitau nei lua, tau failaga mai luga. O afea? Another 2 years? Another 4 years? Another... He kāonga i e whai kou whiau aoga. Kāonga e whai kou mea lelei ma kou mea aoga e aoga mo le atunuu. Ma kou o e whai ni mea e whekaui ma kou aiga ngā ua manguie i polokeki. I am ready to go back to Samoa. Yes. Yeah. E faamalie atu lava toatele o i tatou ia e comment mai, ioe. O lea foi ou te vaai atu i si au uo turisi lea e tu mai luga i i. Malo uso. Ia, lelei oe ua e malolo ae vaai mai nei lava e, ioe. Feagai ma nei tagata sole ua ta le iloa po o le a le faiga o le a fai e nei tagata. Ioe. Faafetai mo le tautua mo le tatou atunuu. Tuilaepa, Fonoti, ia, o lea ua omai le aualii ia fai mai o taua e le kau taua i le igoa o Tuilaepa. Ioe. Ia, tatou o ia faapena, o age ia outou e pule faasoloatoa. Ia la outou mumusu la, o lea o au ia ou te fiafia lava au i si ou igoa na papatiso ai au. Ia, o lena. O le feau tonu lava lea mo tatou le atunuu e. Ioe. A uma nei la, lea ua manino ona faamalamalama mai e le Faigamalo le latou pitolaau, e le taofia le miliona. Tusa pe uma le tausaga faaletupe, e taofia. Pau le mea outou, so le faamaoni. E moomia e outou le faamaoni, e o e fai faalelei. So ia tou te lima tagovale. Mea na e alai ona le avatua e le Malo le tupe ia te outou i le taimi e tasi. Aumai faamautu mai le taiala ua avatu ia outou. Ona faafetai Palauli, Palauli 2, lea ua atoa le latou miliona, lea ua amata ona tapena le isi miliona lea ua fai mai ia le Malo, lele ua taatia le isi tai miliona. Auoi kafiola e sole. Sole. O le vale le tagata sole. O le vale le tagata e toe palota i se... Ioe. Ma ou te talitonu foi, a toe tulai mai se Malo, o se isi Malo ese, o le vale lena Malo o le a tulai mai e manao e taofi le poloketi lea. Sole o tatou moi lava o vale ae tatou taofia le mea. Ioe. O le alaumate. Te iloa le mea ou te ata ai. Lea a o faafogafoga mai le Ekalesia lena i Melepone, lea ua sau lealea mai le tala i luga fai mai na tou o tou te usufono i Samoa, ae tou iloa ai ua faapea mai le mea moi i Samoa, ua outou foi atu i Ausetalia ua toe liliu atoa le tou Ekalesia ma lagolago le HRPP ina ua outou o atu i Samoa ma tou iloa ai le sao ma le mea moni o lo o i ai i Samoa. Se i tou faauta outou i le mea ua oo i ai le taufaavalea ma le pepelo le ata o tagata nei. A o faafogafoga mai la le Ekalesia lea, ioe, lea sa outou o usufono o atu ma ituaiga faamatalaga na. Ioe. Tatou foi nei nonofo i fafo, la e manuia o tatou aiga, manuia o tatou nuu, manuia o tatou itumalo. Soia le faavalevalea umi tatou. Ioe. Lea tatou te sapi tatou i fafo ma sue ai a tatou tupe i fafo nei. A maua se avanoa, lafo le tupe i Samoa. A o le la lava ua manuia Samoa ia, ia Samoa lava ia. I le a? I le galuega a le Malo o lo o tulai mai i le taimi lenei. A lea omai le aualii ia, pepese mai fai mai ua toatele tagata ua toe liliu. O anafea na toe liliu ai ni tagata i le PP? Sole. Soia tou te ola pepelo. Soia tou te ola pepelo. Ma o lea lava ua ou folafola atu, e le toe pau, e toe tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa i le isi 5 tausaga. Na outou vaai loa lea i ai, lea la, maka mai la lau tala lea o le a fai atu. Pe a pule alofa le Alii e taitai ai le malosi ma le ola o le ALPP i le tausaga fou, na outou vaai lea i ai, e uma loa le isi 5 tausaga o Fiame i lona malosi, ona outou talitonu lea i ai, ua fofola mai lima o Fiame, ua lava si ona taimi. E fua i le anavatau. E 2 nofoaiga a le Palemia, uma. Talitonu la lau tala lea e fai atu. E ese le manaia o ia mea. E ese le manaia o ia mea. A le mea foi lena e umi ai ona manuia lenei atunuu o Amerika o le fair o lana system. E 2 lava nofoaiga a le Peresetene, full stop, uma. Malolo e le toe run se palota, e le toe, ioe, ae ave i ai e le Malo tele le mamalu o ia lava o le Peresetene o le Malo tele. A ua ou talitonu, o le tapenaga foi lena a le tatou faigamalo o lo o i ai. Trust me, e toe tu, e le toe pau le faatuatua i le Atua Samoa. Aisea? Ua matua tu mai lava le Malo talu ai i le mea e tau o le lē faiaina lelei. Faiaina i se faiaina, ioe, fifimalie. A ua matua mumusu lava e faiaina sole. Matuai mumusu lava. Se vaai foi i le aveesea, mumusu e o ese ma le Malo. Aisea? Suamalie le mea o le taalo i tupe. Suamalie le mea o le nofo ma le sasa, sasa le atunuu. Ioe, ua ala. What goes around comes around. Sese lena upu. O upu uma ia tou te faia i le taimi nei, o upu uma ia tou te alalaga i le taimi nei, ia, o le language na a le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Kou kuku, kou kifiga, pei o kifiga, sifi kou kifiga sole. Tou tutū ma le sasa, sasa le atunuu o le faaletonu o lea loka. Faale, tafio lae pe ana outou tutū ma le taimi lenei sole. A na outou tutū ma le taimi lenei, ia o lea ou te luia Laauli i le mea lea. Ua leva na hands behind Laauli. Ua leva ona falepuipui. Ua leva ona falepuipui nisi o le aualii le Malo lea tulai mai. Pe ana outou toe tulai mai. Leaga o le a? O lo outou ola lena na tapena ai e outou le faigamalo o le atunuu. Ua ala. Ua ala. Fai atu foi o le mea e te faia i isi tagata, e fai foi e le tagata ia te outou. Ou te ata i la outou gagana. Ou te ata i a outou gagana foi e fai mai, fai mai o le tou pulepule tutū. O ia, o se a se mea a tatou sa fai talu ai? Se pulepule nonofo sa outou faia? Se pulepule kūkū le mea sa outou faia? Po o se pulepule nofonofo? O le pule sauā, o le pule pule kukū le mea sa outou faia. Ua a nei la? Ua a nei la? Leva ona tou sasa le atunuu 23 years in power. That's what you did to Samoa. Le ala lena na aveesea ai outou. Ioe, ua maualuga, ua alu atu lava la outou pule o Iesu lea alu atu lava la outou pule sili i luga. Faapea mai loa ma le Atua, a se ua lava sole. Se vaai lea ua e oo mai ai i ou vae alii. Se vaai ua e sausau lava lea ua tea atu alii, ua maulalo maulalo ao sole. E olo i Papelu ma lona talaaga. Vaai atu le Atua sole, ka fefe sole. Fea o mai nei tagata ma mafaufauga, o au na faia latou i lou malosi ma lou, i lou masausau o lou iloa ma o au o le Atua e gata ai Atua e leai se isi. A o lea la aumai e taumafai e pure mai le olo e oo mai i... Oh, ka fiola e sole. Ia se vaai si very simple tactic. Very simple tactic na faaaoga e le Atua. Ia o tala na o Tusi Paia, tala o le Kenese. Ioe. E kai faapea uma lava foliga o tatou sole. Ua pule lava tatou, leai lava ma se isi pule i lalo o le tatou pule. Atili ua, ua, ta te alofa foi i si motu i Tutuila ma Manua. Ae ua agai mai foi i ai mafaufauga. Agai mai taumafai tiga lava nai lo o Tutuila ma Manua e i lalo o le Malo tele o Amerika. E pei e foliga e foliga mai e omai e toso atu i lalo o lana pule. A na e manino. Ou te le talanoa i se kovana, ou te talanoa mai i le Peresetene o Amerika. Ua a nei la? O le mea o le tagata e faamaualuga, e faatoilaloina. E matua faatoilalo popo lava i le toilalo. Ioe. Ae ou te ataata ou te faalogologo i ona soo, i ona i ana disciples. Ia aua foi e disciples le vaega lea. Ou te ata i ai i le latou gagana sole. Ioe. A lea ou te fai atu le atunuu e, aua ne i sasi lau palota i le tau i le isi 3 tausaga. O oe, o au, o Vale, ae suia le tatou palota, a ia o tatou iloa, o lo o manuia lo tatou atunuu, o tatou itumalo ma o tatou nuu i le galuega lelei ua faia e le Malo fou o tulai mai. Ae not even 3 years. Le faatoa 2 tausaga ma nai masina. A ua fia nei mea? Lele ua mei toe sau le Tala o le Tupe, mei mai le 90 fia agai le 93, le aitalafu. Ka fefe sole. Aumai le ave le tupe, fia le tino'i tupe, fia, fia miliona e ave i lea department, fia miliona e ave. Na faapea ni Tala o le Tupe i Faigamalo talu ai? Na well itemized mai faapea ni Tala o le Tupe talu ai? Le tatou Minisita o Tupe fai mai e master le mea i le tupe, na ona uma ona lau mai o lana Tala o le Tupe, malolo loa le pese o le faili, ae a fesili atu, ae oso mai Tuilaepa tali. Ioe. Ka se tatou pese, fai sau koma, tele ana mataupu, e vaai mai lau pepa lea, ia ou notes uma ia. Ioe, tele mataupu ou te fia talanoa i ai. Se i fai sina koma, lea ua taunuu mai tatou news. Ka se tatou pese, ia ona tatou agai atu lea i tatou news. Ma le faaaloalo. E se faiva o le aloalo, e se faiva o le moana. Afai e tapena e tuli atu, le tautai ma lana ofe i le mulimaa. Aloe, aloe, tuli atu le faiva o tamatane. Aloe, aloe, tuli atu le faiva o tamatane. Afai e te seua le manu, tautai e se e tagai le galu. Pei faiva tautai mo e manatu gatu, fai o le naunau i le ai manumanu. Afai e te seua le manu, tautai e se e tagai le galu. Pei faiva tautai mo e manatu gatu, fai o le naunau i le ai manumanu. Afai e tulata i le taumanu, tautai e alofa ma faamanatu. tai ua alaga. Atu e, atu e, atu e, atu e, atu e. Tuli atu e faiva o tamatane. Atu e, atu e, atu e, atu e. Tuli atu e faiva o tamatane. Afai e te seua le manu, tautai e se e tagai le galu. Pei faiva o tautai mo e manatu natu, fai o le naunau i le ia e manumanu. Afai e te seua le manu, tautai e se e tagai le galu. Pei faiva o tautai mo e manatu natu, fai o le naunau i le ia e manumanu. Faafetai, faafetai i le Atua, le Matai mo nai o tatou tuaa, ua maua lenei avanoa se i faatepa le tupulaga i le tuliga atu ma lona faiga o i tautai ma tamaue i moana tafalefaiva i le vasa a taunuu i faga e leai se vaa e asa e lofia le Maota Fono tele fainuu ae a leai se alofa e leai se filemu. Faapena tautai, tautai o le vasa, e iloa le tautai moni pe a sou le moana. Afai e te seua le manu, tautai e se e tagai le galu. Pei faiva o tautai mo e manatu natu, fai o le naunau i le ia e manumanu. Afai e te seua le manu, tautai e se e tagai le galu. Pei faiva o tautai mo e manatu natu, fai o le naunau i le ia e manumanu. Ioe, sorry o lea ou te faapea ua taunuu mai tatou tala fou mai Samoa, o lea ou te vaai atu ua tala mai ananafi. Ioe, ta te musu e fafaga outou i mea mafu. Ioe, ia o lea masalo se taimi ou te le i tuua le mea nei taunuu mai tatou tala fou mai Samoa. Ma isi pese lea na uma atu nei, manaia upu o le pese. Ioe, se ese lava tautai o le papau, ese tautai o le loloto. E te vaai i le Malo fou o lo o tulai mai i le taimi nei, e tou te vaai o le tautai o le loloto. Ia ma le tautai o le papau lea na uma atu nei, ia, na o mea papau lava, ia, ioe, mea e feagai ma tatou. Paradise Supermarket and Store. O le faleoloa Samoa e maua ai mea taulima, e maua ai so o se oloa Samoa, meaai tuuapa. Ioe, te maua uma le tautua ma le auaunaga ia a le Paradise Supermarket and Store. Te maua ai foi lava laei Samoa, o le puletasi o ituaiga ofatino ia, lea ou te ofo atu ai i totonu, maua foi i totonu o aloa, o ie faitaga alii ma puletasi tamaitai, ia, o mea taulima, o tautaliga, o mea faiulu o tamaitai, maua foi Tusi Paia ma le Pese Samoa. Ia, o le faanoanoa e le o maua se taumafa vela, e maua so o se meaai tuuapa, ia, o le vaega lena i le faleoloa, ae tatala mai le Aso Gafua e paia le Aso Faraile i le 6 i le afiafi, e le tatala i Aso Toonai ia ma Aso Gafua ma Aso Sa. O le isi la vaega o le tautua ma le auaunaga a le vaega lea, o fale na ua taua o le Crystal's Room and Board. Mo le tatou atunuu, a e faalogo atu e le o tulaga lelei Ia, ia ua outou faalogo la i ai, lea la ua fai mai lau uo e tau atu ia ia outou suafa outou ia e palalauvale, ia se i matua sasa mai outou. Ia vaai la i lou alofa lea o le a le taua i ai outou igoa. Ioe. Ia faifai faalelei mai laia o outou amio, teu mai outou amio. E lelei lava au e, na ona, pei na ona, ioe, na o se tamai po lava i le nofoi, ia a o turisi la, ia e matua sasa lava oe seiloga a, usitai mai laia ma tama teine lelei mai le tatou tautua. Ia, o fale ia o le tamaitai lea na te tausia ai ia senior citizens, ia e le na o le senior citizens foi la, o lo o i ai i totonu ma i latou talavoua. Ia ua le lelei ona totogi mea e nonofo ai. Ae o lau, o lau musumusu atu ia te oe le atunuu e, faamolemole, leaga o lea ua i ai, ua amata ona black mark ai au i le tautua lea, o tagata le faamaoni. Ioe, o e nonofo ai mo se taimi e sefe ai lau tupe, ona e toe foi lea i le olaga masani. A ua o atu lava le aiga lea, nonofo ai, sosola ae le totogia e le tamaitai. Ia lea la pei ua tautuaia mai ai le tatou tautua ma le auaunaga, se amio faalelei ia. Ioe, o e sefe le tou tupe, e te maua se nofoaga lelei pei o lea e te nofo i le hotel. Ia fai meaai e kuka e oe lau meaai. Lelei le potu e te nofo ai, lelei le fale e te nofo ai i se tau maulalo. Ou te le o fai atu e te alu e te nofo fua ai i le fale o lea foi tamaitai. Ioe, telefoni 714 553 8570. Toe faafofoga mai le telefoni 714 553 8570. Telefoni lena o le fale e te feaveai e le tamaitai e te alu i ai. O le tuatusi o le faleoloa, 3111 West Lincoln Avenue, Anaheim, California 92801. Life Insurance, o le vaega lea ua taua o le FFS po o le FFS, First Financial Security. O le latou main product ua taua o le IUL po o le Index Universal Life. E pei na o i inei i Amerika lea e maua ai ia le tatou le product lea, le product lea. Ia tatou taumafai e valaau i le telefoni e faamatala auiliili atu ia te oe, e i ai i totonu le living benefits ia ma le cash value. O vaega ia e mafai ona tatou faaaogaina ma ta a o e soifua ma ou ola pea. E i ai foi la le vaega o le nofo o oe ma fai policies a ou grandchildren, amata laiti mai lava, ia e oo lava i le tai 30 tausaga ua isi tamaiti ua le fetau ua le pasia physicals, a ua uma, e oo i le taimi lena ua silia ma le piliona, a piliona, le miliona a latou policies, ituaiga mea faapena. E i ai lava foi la i totonu le ituaiga mea lea o le faaaoga e oe o tupe a tamaiti ia, aua o lea e ia te oe le latou policy, they still under you. Toe lelei pea lou valaau e faamalamalama ma faamanino ane ia te oe. Faapena foi i le cash value, ia, e oo lava i le 30 tausaga o tamaiti nei, ia ua maualuga lava le vaega e fai i ai lau faasoa, ia a o tatou mafai ona feola, feola pea. E faapena foi la ia i tatou e maua i mai tumau, le a le ituaiga gasegase o maua ai tatou, e qualify uma tatou i lalo o le vaega lea ua taua o le final, final expense, final expenses. Vaega na e qualify uma ai lava tatou. So pe pasia pe le pasia lau physical test, e mafai ona, ae valaau ane i le alii o Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4732. Ia po o lona faletua le tamaitai o Sherry Fatilua i le 503 328 4649. Toe faafofoga mai le telefoni, ia o Mataafa Ratami Fatilua i le 971 303 4732, ia pe te valaau ane i lona faletua le tamaitai o Sherry Fatilua i le 503 328 4649. O le faleoloa ua taua o le OCI po o le Orange County Islanders Polynesian Store. O le faleoloa e maua ai foi la so o se oloa Samoa. E i ai la lana bakery e te maua ai o le keke puaa, o le half moon pie, o le cream donuts, ia ma isi mau mea e maua la e te valaau i ai e oka, ia faatoa e alu lea e pick up ia lau oka. Faamolemole i le telefoni 714 591 5092. Fesili mo le tamaitai o Cathy, ia o le fale lena o le OCI Polynesian Store e i luga tonu lava o Galway ma Garden Grove Street, City of Garden Grove. O le tuatusi 9721 Garden Grove Boulevard, City of Garden Grove. Ia, lena e maua meaai vela, meaai vevela lava na o le aso Toonai. Ioe, tatala le fale mai le 8 i le taeao i le 5 i le afiafi, na o le aso Toonai lava e maua ai le meatausami vela, ia aua lou fofoga taumafa Samoa. valaau ane e oka ia mea ia au baked food, ia pei o mea na na ou tolaulauina i le aso, amata mai le aso Lulu, le aso Lulu e tau i le aso Toonai, ae na o le aso Toonai e maua ai le meaai. A o totonu ai o le faleoloa, tele le oloa tau Samoa e te maua uma i totonu o le auaunaga a le OCI. Ia fesili mo le Tamaitai Pule, Kathy Julene Fuiava, ia po o lona alii o Mu Fuiava. Ia, o le vaega lea ua taua o le, o le, o le car dealer, le taua o le Aaron, Aaron car dealer, a le Dodge, Aaron Dodge car dealer. O, o, o fea mea i ai, fea mea e taua Noko? Noko e pei o le faapuupuuga, pei o na e aumai o le faapuupuuga o North, North Corona, North Corona, mo i tatou la i ina i le area na, Riverside, Covina, West Covina, faasolo i ina i San Bernardino County, pei o i ina e i ai le tonu le car dealer lea o le Dodge. O lona uiga o taavale uma a le Dodge, e i ai le Chrysler, o le Dodge, o le Jeep, ia ma le Ram. O taavale uma o le truck, o le van, taavale laiti, mea uma. Brand new cars, ia ma used cars e maua uma. A o le alo la o le tatou atunuu, o le alii o Brian Vaalelei Lima, o le alo o le susuga i le faafeagaiga, ia ma le faletua, o ia lea o le sales consultant, ia po o le sales manager o le faletaavale lea. Ia ua i ai foi se alo o le tatou atunuu ua laasia ia vaega i mea tau taavale, asiasi ane i ai i lona tuatusi pei ona ou faailoa atu 1980 o Hamner, Hamner Avenue, Noko, o Noko pei o le faapuupuu, ua ou fiu foi au mata e tausaili, a o le faapuupuu lena o North Corona. O le tuatusi, once again, 1980 Hamner Avenue, Norco, California, 92860. Phone number 31, 213, sorry, 213 840 6556. Fesili mo Brian Vaalelei Lima. Aua le, ioe, fesoasoani tele ia te oe i sau taavale fou, ioe, brand new, ia po o se taavale fesoasoani foi le alii ia te oe i ou tulaga o lau income, credit, o mea uma faapena, fesili i ai, ia ma fesoasoani ia te oe. Once again, call 213-840-6550, ask for Brian Vaalelei Lima. Performance Auto Sales, ia o le isi foi fale taavale. O le vaega la ia, they finance their own vehicles. Mea na e fesoasoani tele ia te i tatou i especially the used cars. Leaga credits, ia valaau ane i le telefoni 562 695 6900, o le telefoni feaveai, ia o le 909 632 6561. Fesili mo Aike Manda ia ma le alii o George. O le tuatusi 1154 East Whittier Boulevard, Whittier, California 90601. Tasi lena faletaavale, o lua la faletaavale ia ua faasalalau atu, a o Whittier le city lea, le isi faletaavale lea, a o North Corona le isi faletaavale lea, o lea la o lo o faatautaia e le alo o le tatou atunuu, le alii o Brian Vaalelei Lima. Ioe, po o Brian Lima, e le o Brian Lima lea le coach o le tatou au, a o lona nephew, o lona nephew le alii lea, lea ua sales manager i lea foi faletaavale tele. Ioe, toe faafofoga mai i le telefoni e maua i ai le alii o Brian Lima, 213 840 6556. Fia maua sau truck, fia maua se le a le ituaiga taavale, sports car, brand new, valaau i le telefoni ma fesili mo le alii o Brian. Ia, o le Asia aua ne i galo ia te oe. Ioe, a e vaai mai ia te au, ioe, malosi. Aisea? E le misi lou inu o le Asia. O le Asia e aoga tele. Manatua foi o tatou e fausia i cells o le tino, from head to toe, e fausia tatou i musele. A soifua maloloina la musele, ia e faapena foi ona teena faamai e maua ai i tatou, ia ma tulaga faapena. Aua ne i galo sau fagu asia, valaau ane i le telefoni 562 370 0062 fesili mo Soli Ulale Sua. Ia ma le vaega mulimuli, o le vaega lea ua taua o le Starfish. O le Starfish is not an app, it's a digital platform. It gives instant cash back on your shopping, especially for you people love shopping. Po o le online shopping, ia po o lou alu foi i le faleoloa, e fesoasoani tele. O le Starfish la, le program lea, e te galueaiina uma i totonu o lau telefoni, e te le faaaogaina se cash, po o se credit card, po o se debit card, ae te faaaogaina ia lau telefoni ua uma ona polokalame i ai i totonu ia le a foi igoa mea, gift cards. Ioe. So valaau mai i le telefoni 370 562 370 0062, ia e faamanino atili ai ia lea foi auaunaga. 500 fale, faleoloa o lo o i ai i totonu, i ai i totonu ia company airlines. So se taimi e ke totogi ai le ticket, e toe foi atu ia te oe le pasene 8, 7, 9% e toe foi atu ia te oe. So se taimi e totogi ai lau ticket, so se taimi foi e utu ai lau cash i le lau cash. Utu ai lau cash, le kesi o lau taavale i le Chevron. So far o le Chevron gas station, le gas station ua i ai i totonu. A o le airline o le Delta ia ma le Southwest, o pei o airlines na lea ua i totonu, ia ma le anoano o faleoloa, faleaiga, ia, e maua uma i totonu o le so o se taimi e te ai ai, e te tausami ai, so o se taimi e te lele ai, so o se taimi e utu ai lau kesi, so o se taimi e fai ai lau faatau, o le taimi e toe foi atu ia te oe le 7%, 8%, depends i le faleoloa e te faatau ai. Valaau mai i le tatou telefoni 562 370 0062, ia, mo le faamalamalamaina atili o lea vaega. Ia, o nisi na o tatou faasalalauga taua lava ia mo lau faafogafogaaga Samoa i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Na maua mai analeila la tala na ou faalogologo i ai, lea se tasi lea tala manaia, pei o lea ua tapena le tatou Malo i Samoa e usu atu i ai le fono faava o Malo e usuia ia Oketopa o le tausaga fou. A o le mea malie la lea ua ou faalogologo, ua le gata o hotels, o faletalimalo foi e beach fale, a lea ua tatala ma le avanoa i aiga e tu lelei o lo o lelei o latou maota ma laoa e ono nonofo ai ni tagata. Ioe, o lona uiga o le usugafono lea o le a sau, o faava o Malo o le lalolagi atoa e i totonu o le lii o le taupulega a Peretania, lea la e faapea e usuia ia Oketopa. O lona uiga, tasi lea alagatupe tele o le a alu atu i totonu o le tatou Malo. A o le faiga fou lea ua ou faalogologo atu i ai, tasi lea mea manaia ua tatala, lea pei ona saunoa i ai le tamaitai Pativaine, Pativaine Petaia Tevita, o le tamaitai Samoa e nofo i le Toga. Ioe, pei o ia lena o le CEO o le tatou vaega o le tourism i le taimi nei. Lea la ua aumai ai lea, tasi lea mea manaia. Ioe, e le i maua muamua le mea o le ave o avanoa i aiga, a o lea ua tatala, aemaise lava aiga e i totonu o le town area, ina ia mafai ona faalatalata i nofoaga o le a usuia ai lea fono taua faava o Malo i totonu o le taupulega a Peretania, ina ia mafai ona e le gata o latou aiga o maua foi o hotels, o beach fales, ia ua faapena foi mo mea o aiga, individual families e mafai o next year, October next year. Ioe, le pei o lena ua tapena mamao i ai lea foi vaega, ia, vaai e ese le matagofie. O lona uiga, o lea la ua, lea na tatou faalogologo uma lava i le Tala o le Tupe lea na aumai, lea o le a spend ai le 20 millions, 20 miliona. O lona uiga, e faitauina ai foi nisi o aiga o lo o lelei maota ma laoa e ono nofo ai se taitai, ia, ma ni malo o lea foi taligamalo ia Oketopa o le tausaga fou. Lona uiga o le tatou 20 miliona e toe faaagaaga foi mo tatou lava tagata i lea taligamalo matagofie i le tausaga fou. O le isi, o i nei i Amerika, o isi loia, na maua mai le tusi loia mai totonu o le falepuipui. O isi faiaoga, o isi tagata e omai ma trades, electricians, welders, e maua mai totonu o le falepuipui. A ua ou fiafia lava la ua ou faalogologo nei, ua i ai le polokalame faapena a tatou i totonu o Tafaigata, o le a le igoa o le mea? O le a le igoa, sole, o le a le igoa o le falepuipui? I Samoa. E le o Tafaigata, Tanumalala, Tanumalala. Na ua faiaoga i totonu, lea la e faapea le tala ua mafai ona faauuina ai ia ni tagata Samoa e toa-11, 11 le au faauu, ae aofia ai ma tamaitai toalua i mea tau computer. What a news! Lea ua amatamata malie atu lava ona develop le tatou atunuu e pei o mea masani ai atunuu tetele nei. Pei ona ou fai atu, e i ai lau uo loia, e i ai lau uo na maua mai totonu o le, na aoga mai totonu o le falepuipui. Ioe. Alu atoa ai le taimi, o le a le umi nei i totonu, faaaoga tatau le taimi i totonu. Ia, omai ai loa tama ia, ia ma ituaiga manuia ia. E talitonu, o lea foi ua pai atu lo tatou atunuu, ia ia foi faiga ioe, matagofie. Ioe, e le ni tala. Ioe, ua oo atu le tatou taimi, sole, matua vave foi alii le taimi alii. Se i kope atu nai au mea ia manu e le i uma le tatou taimi. Ioe. Ou te faaiu lava i le, i le tasi foi lea mea, pei o le tasi lea mea lea ua vevesi ai foi le tatou atunuu. Ioe. O le vaalele foi lele ma lana uta Saina lea na alu atu i le tatou atunuu. Manaia le faamalamalamaga, manaia, ioe. Ua uma foi lana aumai le faamalamalamaga a le Afioga i le Minisita, e tasi lava le mafaufauga lea i tua o tagata taufaaleaga nei. Who's the tour company behind all this? O ai le tour company lea i tua o le mea lea? Vaai foi i mafaufauga. A lea ua faamanino e le Afioga. Pau lava lea o le mea ou te fia pai i ai Samoa, o le faamaninoga a le alii o Laauli, e le gata o le kamupani ua leva ona faipaaga ma lona itumalo. Afai foi la o le mea ua leva ona fai, afai e fai e le, e le, e le aiga ma le nuu ma tagata palota o le itumalo ia se tour company e feagai, why not? Why not? E le o se mea faatoa tupu nei, ua leva ona fai ia, ia, ia le polokalame a le itumalo. Ma le, but here is the thing, Samoa. Here is the thing. This is my catch. Catch le lau vaai i ai. O le upu na faaaoga ai foi e le alii o Laauli. E le i faipaaga lona itumalo ma le faigamalo a Saina. O le upu na faaaoga o lona itumalo ma le kamupani Saina. Manino la si mea sia? E manino. O le faiga paaga a Tuilaepa ma le Malo talu ai, na fai paaga ma taitai o le Malo. So that's two different things. E maua. E maua mai le mea lea e talanoa atu ai. Pau le mea na ou fia saili ia Laauli, o le a tonu le igoa o le kamupani Saina. Ae pau le mea i tatou maua ma mautinoa, e le i fai paaga le itumalo po o le afioaga o Sasina ma Aopo, le itumalo o, e le i fai paaga ma se faigamalo a Saina. Manatua tatou te talanoa loa i faigamalo, ia o tama la na e umia le power o se atunuu. E malosi mai lona power e agai i isi atunuu. A ua ou faafetai lava ua uma ona ou faapea a mention mai e Laauli, o le faiga paaga a lana itumalo ma le Malo o Saina. E leai se mea faapena, o lana o lona itumalo ma le kamupani mai Saina. Oi, e ese le manaia. So, e leai la se eseesega ma le, ma le faiga paaga a le, a, a foi, a Samoa, ia ma le Delta Airline ai foi a Ausetalia. Po o se faiga, faiga paaga a le matou itumalo Faasaleleaga numera 3, ia ma le kamupani, lea se kamupani tele i inei i Amerika, e le o fai paaga ma le Malo. E le o saisaitia i le puleaga ma mea faale-Malo. Ioe. Vaai, e ese le matagofie, e ese le manino o le faamalamalamaina. E le tatau, ae e le mafai ona aveesea lau fautuaga, ioe, ia Laauli i le tulaga lea. O le a le fautuaga? Toe totoa pea le silasila ma le vaai. Aisea? Faafefea, o le uiga ia totoa pea le silasila ma aua ne i mapu le faamalamalama, faamalamalama, faamalamalama ma faamalamalama ma faamalamalama pea. Aisea? E lua ituaiga tagata. O le tagata e matuā faavalevalea e fiu e faamalamalama ma le tagata ua malamalama ae musu e malamalama. Ioe. Ae lelei lava, o le fautuaga a le tatou alaleo, faamanino pea. Aisea? O tagata nei e faia le vote mo i tatou. But this is one of the issues lea e pei e agai i ai le, a lea ua manino. Mo au lava ia, ua malamalama, ua ou manino i luga la o le mea lea, o le a? O le atunuu, o le itumalo ma le kamupani. E le o le itumalo ma le Malo. O le itumalo paaga, leva. More than 10 years, according to Laauli. Ioe. So lea lava la tatou te nonofo, ioe, e le o, aua le palua faasapasui. Ua alu le taimi o sau ai le complain a isi polokalame ia. Ioe. O le, ia, lea la ua tatou faalogologo, 250 tagata ia, lea na alu uma i luga o le vaa, totogi pasese i luga o le vaa, manuia atu ai le kamupani vaa. O i Palauli 2, la e o i ai i taeele le vai o Palauli, sole le taeele fua. Ioe, manuia, faatau atu ai le niu, faatau atu ai lea mea, faatau atu ai lea mea. Ioe. E tainane foi faatau atu ai se teine, faatau atu ai se fafine, e tala atu ai se gafa o se Saina. Why not? Ioe. A o le auga ma le autū atoa o le mea, e limit le taimi o tagata ia i le atunuu. So, very understandable. Ioe. E alu atu le vaa pe alu le vaa ma ave se uta o oloa, ave i Saina, foi mai ma le isi, ma isi foi tagata sasaa le tupe, e alu ma ave le uta oloa, le uta o, ioe, fua o faaeleeleaga. Then why not? A very smart, very smart move. So, e ui lava la o le faipaaga, faiga paaga, a o lea e sasaa atu ai manuia, manuia mo, ia, lena. Ia lea la te i au taeele fua ma fiafia atu ai ma Palauli 2 latou ia. Ioe, ma maua atu ai ma latou tupe. Ioe. A o le mea na tapena e le isi itumalo. So e pei e faapena le faamoemoe. Ioe. O le mea tatou te faia mo le manuia o le lautelega. Pe faale-Malo, pe faale-nuu, pe faale-itumalo, at least something for the whole thing. That's the main purpose of everything that we do. Ia aoga, tatou te le galulue mo tatou. Tatou te galulue ia manuia, ia ola ai le isi tagata. That's the main purpose o lou soifua ma lou ola. A manuia le isi tagata i mea te faia, ai sole, se vivii ma pepese agelu o le lalolagi. Ae le o lou taumafai na o oe a ia e manuia ia na faaputu ai ana oe. Ioe. E te faaputu, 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 ae a e pe ane la taeao o le a le mea o le a fai? Po ou te faaputu, ou faaputu mo au, ae pe ae i au taeao, o le a faafefea ona fai? O ai o le a fai ma ia? Ioe. Lena, a o le faamoemoe e aumai ina ia e manuia ai le lautelega o tagata. O le auga lena ma le autū o le mea o le ola ma le auaunaga faakerisiano. That's the Christian life. Christ like life. Ioe, o le a? Ia e galue mo le manuia o le isi tagata. So I think that's a perfect, ioe, but i luga o lau tala, o le natura o tatou, e susue lava mea ia faapea, oi na tou fekagisi i nai mea fai mai mai loa kulisaiga. Leaga o le latou tala lea la fai. O le latou auupega lea. O lau, oi na tou fekagisi i mea fai mai tou te omai loa kulisaiga. E ese lava mea o le saiga le feagai o le Malo ma le isi Malo, e ese le mea o le saiga feagai o le itumalo ma le kamupani. Big difference. Ioe. Big difference. A lea na tatou vaavaai ia i taitai o e na latou pulea le Malo o Saina, ia na tatou e ma le mea tau o le a? O le real communist. Tagata na latou manatua foi o Saina, e la, o tele o tagata innocent human being, a o tagata na taitaia le Malo, e matua komenisi lava mafaufauga. Ioe. Ioe. A le mea na a tatou tilotilo mea foi lea na ou talanoa atu ai le mea o le Confucius Institute. E contradict, e contradict le vaai faa-Confucius ma le Christianity. It's not the loku. Ou te le o fai atu a mea se loku le Confucius, o le Confucius o le tagata. Ah, it's a philosopher. O le tagata, o le Saina, that's 500 years before Christ, BC. Lea la ua avatu i totonu o le tatou Universite e aoao ai o tatou tamaiti. Nothing wrong with that. But e i ai lava le mea tatou te vaavaai ai e contradict ai le vaai faa-Confucius ma le vaai faa-Kerisiano. This is one of the difference. Lea na ou talanoa atu ai. O le, o le talitonuga o Confucius, le philosopher lea, e talitonu i le lagi, e i ai le lagi, the blue heaven. Ae le talitonu o se nofoaga na o le Atua, e le talitonu ia Iesu. A o tagata e, e, e tutusa le vaai a Confucius ma le vaai faa-Kerisiano, o le mea e te faia i le isi tagata, e fai foi e le tagata na ia te oe. So e, ioe, e faapena foi la lau fautuaga, ioe, leaga o le vaega o lau tautua i le, i le afioga i le sui usufono, faafetai o lea ua manino ma malamalama. Ae le mafai ona aveesea ai ia le tuualalo, le tautua ma le polokalame. Ioe. Toe silasila totoa ma toe vaavaai ma vaavaai totoa ina ne i ai se mea e sau i tua o mea ia, ia ona afaina ai lea ia ma lapelapea le tautua ma le auaunaga. A o le method, o le idea atoa ua fai, 170% lata, very close to 200% i la, ia au ia. Ioe. E le faapea e o faatasi ma le mea foi lele faapea e le tau, e le i ai foi ni faapea e le i ai foi se tatou, lea ou te nofo atu, e le i ai foi se anavatau a mea tatou te o atu loa tutuli saina. E le i ai se tatou anavatau faapena. Ioe. Ae tatou te o atu, tatou te, ioe, e limit, e limit avanoa i tagata o Saina latou te saili ai fanua ma ave aveese ia galuega ma o tatou tagata ma tupe le totogia latou tax i totonu o le atunuu. Ua fia ni mea ua maua? Mea la na e au i ai le vaai. A o le malaga ia na aumai, e ese mai mea uma na fai talu ai le Malo talu ai. A o le uiga la o lau fautuaga i lau Afioga i le Minisita, faafetai mo le faamalamalamaina, ia ae aua lava ne i galo le vaai. Aua ne i temeteme ai le vaai, manatua foi, o matagofie e omai e filogia mai ai, ioe, ma auega e sau ai ma le tagi i tua pe a le faaeteete ma toe vaai totoa le vaai i taimi uma. Ia, e i ai le manatu Samoa, o lea ua tope atu te i lava ua pe mai si a tatou amio e le i uma atu au mataupu na ou tapena i ai. Ia ou te iloa o le vaega mulimuli lena. E pei o lea ou te faapea atu ai lau tala, le atunuu e, ia ua tatou faia ma le poto, tatou faia ma le atamai, e oo foi i a tatou faaiuga, o a tatou decision making, ia o tatou faia ma le poto, faia ma le atamai mea uma. Ina, ioe, e i ai lava le lape, e i ai le sasi, a ia sasi ane pe lape ane tatou, ua i ai le tatou tali e tali ai i le lape. Ioe, ua i ai le plan B. Ioe, e le gata tatou, e le gata i le plan B, e i ai le plan C. Ioe, e pei o le fai atu o lau tala lea na ou fai atu muamua ai i lau polokalame muamua, lea ua focus tatou i le a? Galueaiina o le eleele, fai faatoaga, fai lafumanu, but o le tatou vaai ia mamao, what if ae te i ua oo faafuasei mai se one, se oge, mamate manu, mamate laau, lana na tupu muamua. A o le tapenaga la, pe oo mai ni afa, avatu ni faamai, le toe ola, e tapena faapena ia le fautuaga a le tatou siufofoga o le taeao fou. Plan B, plan C, ia oo atu mea ia mala faanatura ia, ua i ai le tapenaga a le tatou Malo, ia aua ne i toe tu le fili ma fai mai, ia ua a la, ua a laia. Na fai atu foi e faapea ma faapea ma faapea, ae tusa lava pe oo mai i taimi faigata, a ua uma ona tapena tatou i le plan B, plan C, ia tainane lava na oo i le plan F o le a le leaga o le mea. Tele ni plans. Ia ua manatu, Samoa le atunuu e, ua lava lea. Lava lau tautua mo oe i lenei afiafi, ia ona o le tatou taimi. Ae ua ou manatu, tele se aoga mo au o outou comments lea ua ou aoga mai ia te outou i lenei afiafi, ia atonu foi, ia o lau asamoga mai ia te oe, e tele ina ou alu ou toe faitau i a outou comments. Ioe, e i ai lava comments e aumaia le faleaoga ia te au. Ae i ai foi comments e tele mea e le maua ai sota faleaoga, e le maua ai sata mea aoga, ia, ae na o lota inoino lava ma lota ita e fai o upu leaga uma o le lalolagi e lau mai, ia ae le ta te taumafai lava, ia poto lota mafaufau ta te mei ese mai ia mea. Ae faapena le lagona, le atunuu e, ioe, tatou toe feiloai i magafetau soifua pe a pule alofa lo tatou Matai, taitai atu i ai lo outou soifua, ia ma so matou ola. Ae mo le taimi nei, ia o la outou auauna masani, Tuilaepa, faafetai Lio Sua. Ia, e tautuaina outou i lenei afiafi. Manatu ua i ai se aoga mo le tatou faasoa ma le tatou tufa, ia, e le masino o au mea aoga ua maua mai ia te outou i lenei afiafi. Alofa, alolofa i le tatou atunuu, tatou lagolago i le tatou faigamalo. Alolofa i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ne i galo ia te au, ou te soso atu lava ia te oe. O oe o lo o e tu i le foe o le tatou atunuu. Malo le tautai. Malo, ioe. E fiu lava le ola taufaaleaga. E fiu lava le ola e tau, ioe, a e faalagolago i le Atua, e te le mafaia se mea Fiame. E le gata o oe o le tamaitai, ia na e te silafia e i ai lava le eseesega o le malosi o le tama tane ma le tamaitai. Ae pau lava le mea e te malosi ma e sulufai i ai, o le agaga o le Atua. E te malosi ai, tatou te malolosi ai. Malo faafetai. O lau pule lea, loto tetele lau Kapeneta, ia o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, o le Sui Minisita, lau Afioga i le Taitaifono, aua ne i tatou o ma le tatou mautinoa, tatou te le o savavali i ni mea laugatasi. Tatou te le o savavali i luga o ni kapeta ma ni mutia lamolemole. Tatou te o i luga o taupatupatu o le ala. Tatou te ae i, van, i, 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 i mauga, tatou te ifo i vanu. Ioe, o le savaliga lena o lo o feagai ma tatou. Ae o le faalagolago o tatou i lo tatou Atua, e mama ai mea ia te outou. Manuia la outou nofoaiga, faataunuuina le tele o a outou tautoga na ave i le atunuu. Aua lea o le tatalo. Ioe. O la outou pule lea. Faafetai tele mo mea uma. Manuia outou faiva. Alofa tele mo oe Samoa. Soifua ma ia manuia. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i Niue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Te saili.